Mwakire buyana inde oyo minto murigere bwa Soko TV eyene mambegi ya nyasa atoire naenda atoire litukolinde likoro kweli ya lero nigongwa kere nyasa onengambia mono ekagera atolendire inchamo naye twabokire twariro litukeliga tuchakeli tukasobuya tuchakeli tukasomorembe tuchakeli lituko asobwa njeri wa Yesu Kristo nimanye tenga kwa beire adobo tuko bwale ngobo tambe kwa botore birengeri ebinene lakini nyasaye we meganda nyasaye ole igoro mono otobokirie naenda otoire lituko liko kweli ya lero bora ni ile biya komo bakanyasaye ito na komo bonene ekegera ndaitengo tebe yo mintonga okoboka kwao gosobo moyo bwao nyasaye na wate plani na ni nyasaye na watoko semelia nyasaye niga wata abangeta mangana maya igago tebanga I have good plans for you nyasaye igabwate emerobiri emiya asobogima bwao na kieko gerere bunaro munyamabera mange atobokirie atoiro bogima ndiri tukolia lero no maitenga abantu mbaro abange bataboka lero abantu mbaro abande barase bitanda abantu mbaro abande baruarete abantu mbaro abande banyore chiachari batanyora likorora litukeli lakini nchamo naye abatu abokire nere byakomo bakanyasaye nago chakali tukolia ito lire no buye bwaye tukomotanga na nyasaye ito asekera lingana egere tutware litukuligiya lire no mochengo ekero gotara abasani mbaroro komera ekero gotara kero kene birecha nabangeta mangana mabe asobogima bwao kero gochakali tukonogo saba ogochakali tukonoko motege nyasaye iyago kurusire bireche ebyo okurusiria emetege yo okurusiria marwaira yo okurusiria nanichi achali echo egere gwa kolega sirengia monto naroro koboka bono mambia wecha bangete ngalero ngobutore gasi na kutabiria hiyo kazi leo hautasimamishwa abantu mbaroro bangete bono mambia kero kene tobase konyole gasi na kutabiria leo hiyo kazi utaipata katika jina la Yesu Kristo utakapotuamini kwamba Mungu atakuwa pamoja nawe. Mungu nyasaye ito nigakoba monaye naende keromo semeretiere na osemereti ebintu byansi asare igamangano nsi akoba mororo naenda abamaya igolendo yo mintone nigo nasabire ngatega toire birengerero asoko musaba nyasaye egera tuchakiri tukobiya atomerire ikalia ya litorae omuikoyo omochenu otorae obase gatigati yaito nonya nababisa bali baito bali babangete ngarero nto gotoboa tonyare gotoboa asire tara Yesu Kristo toire birengere asoko saba tatomia omanyamabera mange oyo ichiro nobonge bamabera nakoba kire na okobonene na okomukiri igoro nyasaye asengincheke bakyobugima na sengincheke bakyobuya amono bwanjani obuole nabwo asobogima bwaito byabona senginchobo moyo nande byabona senginchobuya asema byabona iga nigo nakobakira nyasaye na sukirie omotegereri pamoja no murigiriro ito ase ebosyo bwao mosese ni nyasaye aya monene okorigirira birengeri bya mwanya bantu nigo nakwarigerira sama gimaito egero chunguze birengeri byaito otorae asekera lingana na asekere gento tokora namusabiro yo mintone asetivye yega andonsi asakogenda na mtabiria mema katika asubuhi ya leo kende gionsi agokora asebi asara agokora asega asiakogenda omoneno nyeno yokogenda mugondo omana musabire nimemtabiria mema katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Leo nataka kuinuka kinyume na nguvu zote za giza ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo, na zipomoa ili watoto wako wapate amani tele. Hakuna ajali, hakuna magonjwa, hakuna nguvu zozote za giza zitakazoandama watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana wetu kawabariki omano sese ni abana bao obaimukirira igoro barende obagate wikamaro babanende tomerane biya toli bakireta leo na kuliobone basisire kero bagosoka sisire kifamily chiabo sisi ni abana babo sisi ni abangina nyasaye sisi ni amona abagaka kende yose kibaho korana mabokabo Yesu Kristo nyara ko kubasinya tigo buyabwa aho nyasaye bagendere ko bwamone nseto ya Kenya na bikira sama bokao Yesu munasareti yeseseni byamana sinjeka kyo wanjari no murembe orasese yaito tiga byonse bikole kaso wanjani bwao n'ekinguru cyawo nyasaye kitawale nasabira yayiga semerete obuyabwao nsena manyinga Kristo Yesu ro mutolito amen. Oyogo kwana no morande cha fete ageta mumanyi kuri karisi ya happy cha gisuneka ngoteba nga shalom kabeneli tukolegeya nyasaye bemengandago seseni genda no morembo Yesu Kristo wikanende tomerane shalom na Mungu akubariki sana amen.
bwatari bolyo obosemia gusekero kindi gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse. Eye n'Ensoko TV uboroso w'umuguse. Umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Somorubire Ensoko bwakire mambia yabono nerituko rya Ijumaa tariki 13 cy'umutenyo yo kabiro manchito murigeria no gusibano kwegena kwanenge mambia bono kwa bokire bya wachakire kuyarigania nemero biri yawe yerituko ni maitembara bagucha kuyarigania gochia kweneke buna mambiri tukuri ya mambia wekera nabare asekanisa manchito murigeria rituko rya Ijumaa ndi bwatayaye nanda mange kolende asomorubire Ensoko bwakire nande tuko kwarigania asokunya togo semania twatebania na ngo twamanyania egati yali agendete kwenekiwa togotebanga storytelling time manchito murigeria ne kinga kicine nande togochia gotebania nga wikira boniga nikiganderete kwenekiwa imensi ya Kenya nikiganderete kwenekiwa kurwa sebinyoro beto cyabisi cyeto bunenchireyemo naego kunyara kwemanya ihonga nande nkwari ne asomorubire Ensoko bwakire tunyare tugusanga imambi yabono nyora mwa tonyora sumtana ito Facebook Nkasensemo ya YouTube punyare go gusangana itwe asemambi yabono nekero wikira senseberi ya Facebook botame togotebenga what follow weka YouTube kwanyara ko subscribe na mega semtanda yetu yekerero kwanyara ko to follow go sogoto buatya eri kwanyara go kwego kya nemero beta segetaseni yetu Ensoko TV kwariane nande bene asomoro Ensoko bwakire kingo kwanyanga mwanchito murigeria bwakire anonsia semambi yabono unabutambe chendayana ndemo Nencho mwanchu murigeria nkuru kwa Innocent Onyango asemambia bonongo kwarigani nagotebinga tobe asobwamo elito nyaraka batoko genda busyo nane asina nyaraka bango tebinga chitaliki cy'umwanchu murigeria nigo kire 13 mutinyo kabere elito nyaraka batoko genda asobwamo nakoranga emambie yabweneire nande twanyaraka batoko genda asobo modayano gatebiri nabuko nyaraka bago tutumira ujumbe yawo gochaga igase namba ito studio igere 0788666663 Friday edition and osia sole litonyaraka batoko kole weekend ikia sobwamo ikendi ya chiribo siaiga leo tonyaraka batoko genda sobwamo nane mono mwanchu murigeria twagotabira semambia lero niyo konyaraka bago gututumira ujumbe turaba biri batatu bali bataraboka bataiboke litogenda somulemu emirimo ya itokera lituko nabo igo onye ko naye ko tagete go yinyori bali mukumira na barwe mambia bono nabera tokero taite ko bataiga yatumira na sigete bale liria mabali litogenda wichimuinaria tuchiko kare emirimo gete igolende twakwariganira semambia bono nyegene teganya sai na kuri ndo butukubuya nande kwanyaraka bago kuboka buya Diana agikwabuke Diana boke nande batambe twatebanga tokumwakiro mu guru iri kwaboka igakwaranga kwabokire okurabeka maruko aratiyo mu guru ngambiye muno igombiye nabokire okay nande turabwati alire ndagendete kwenekiwa buya sana abantu baminto banyaraka bakobeka gwateba amarwa bonse banyaraka bagusaba nabo igo oise kurigereria chinga gichinyinge kerota getekende gyonsi yenda sinya sai mutebi koraiga na nyasaye nabakunyaraka bago kibeka kibwenere senchira yubikira nugwe semambia bono urarago tebiri umwanchu murigereria ni okunyaraka bago kurigereria umurubiri yo itubwe Ensoko bwakire andonsia sole litonyaraka batoko genda sobwamo na koranga ya bweneire elio tonyaraka batogosuka bosyo na koranga nigo togendete gokoribia ndo cyo kitariki 13 kibagi chito ntayale chire mambingo genda tole meeting mu nyakiro goito twigwete ko chale raundi yetu bwata abanyakiro gabange sana ko irurukare kurwa senselia ni ntogotebie lieta
mambie meeting neroro so musangerekano monene sana abagaka bachiko bagikaransanse na kuligerelinga kiense kogenda busyo ngakitokobeko bora inyumba na maeme kwanchira ne maganayo meeting eito baseko ba togenda kiara na inchi mambe nimbwate yane na sabire libaga inchira rango sokande mapema kuruga iga kibatichigo ikachinse ibere iga nechitaika ikomiondu usiembeo nganchere chiko banku alingani birogo mambi togende meeting eli eito wikera nebia nagusabira wikera nebia kwegule tintin ko igubube anche tindate bo igubube igaye bona utagite mungina kuri nyumba na matebya ngaligani goboro bintu byane byonsi ubekirese kerago kwaligania kebatiga jageta maligania mukubyo etete kebande kiarera matebi ngokiligelige soeburuge balieta na someke biyekera bagaka babintu bachikongaligania se kyombe chitaliki 14 igurunga men's conference mwancho muligeli andonse asole semambia bono nabo gututumira ujumbe yago tutebya sole namba studio twagotebigere 0788666663 mbia mono sana sabali mogenda tegukini umubaro itase semeli ya Facebook nabo igo YouTube egente kenne Diana semambia bono page itondoche yakinire twikiria abantu bagenda tegukina na ndekera togoteba twachagete kwagacha na kiro muntu tukagenda ni speed yeito kera ndikuligeria semambia bono batubekire se chinamba chiri chibwenderete bono togenda tegukina igo ekero kunyara kwa bago interact ni page yeito ya Soko TV asesemo ya Facebook nigo konyore gentegeri ngo following yotobekire nga follow igo gwatubwatirie igo twabeire asobwa mo igo naritukumanyanga nga motore gokogenda sensemeli ya YouTube subscribe bale bakobori gusiga iga asmona goteba innocent nga imoberete igo tura sensemelia ya pang ogoskanie TV yago buya otonyore se channel ili ya pang mwancho muligeli channel ili ya pang otonyora senchira yo bwikirano nabo igo Nairobi ga iga se channel ili ya signet unyara kwa batonyora kebatia gotebinga sagoro kupang igora ase kubugana ase obuli innocent ya nga yire igo ndega iga Kenya mwali ngakibono gototebigo asinara goro kupang ya yo mwancho muligeli igo kogenda se channel yawe ya pang otonyororo bunigeta seni Soko TV ye onyara kwa interact na andane na mono egento kilio tebangelinga onye ko bwate decoder yago gogotobeka otonyora sense mil togotanga ekurunga free to air tuligwakanira kende gyonsi onyara kwa gotorora se chibiche chitebye ni byeito elitonyara kwa batokogenda igo mwanchu mulire se chikodeba decoder kyubwate marieta tingo ya manya naboko nyara kwa mwanchu mulire onyara kwa gokaliente igurungo go scan sembambi yabono monyonge ninko igwete bunogenda tegoteba ngaine ikiri kwariga netigweti manyetinga wabugoire pea yake bungu mambirende tokogenda tumirane aso omoyegoyu Diana na kwanirecho nchena tatinda igubube age gwete wano Diana jembiande ande na intuntu yariganitie ngai muroji nini mambi ntu yariganitie ayo ntu yariganiti kivyako wateire ni conference yokagenda ntu no tuli tayari mambi o muri tayari ande rero ntu batasbatiga gakwarora Kothaibare usimambi changa chimbali tokobeka gusini chindabu wachumuli uli kwa igule na kina batebeli nche mapema ndata mekurumba Teresa ke muntu bwakire korwa karatina ngamotole yamono eno kumochera batebya tabia chwara asamatanga ni okurwanira mache gatigalite koba ekego chekenene sana ngora igunde ngakia macha imwale gotora lya yechuba na leto muchando nganje mbangere tia lyechuba banda bandetera lyejagi musulubege zuwa tebe soko bakire nanda tebe soko neyemo musulubege zuna barase gonsaliti ga tebe Valentine's Day kirandi deri seke musulubege su korwa chisemo chirichia Nakuru City Salams Club out tebe noale somurubeli go ikasobo gachuba lya tebe bugitutu bwa masaba Bonvenja mubisa korwa kirwo mosocho nonde ime yo murubeli Bonvenja kwara abolire sana oseninche ntaligo chanako ligere na minyoranga nole amen pastor and may God help his people mbiya mono oyon Chris Jane indo chega iga Jessica Murago tebanwara sumuruli musulbiyo zwa tebanga baiga babo kena goswaime yensoko bwakire indo chega iga nabegete list iga gotebanga Diana Binde mbiya mono
kwa niaba ya Diana na Innocent Nchomo nyene John Kebati na tebire na kwa niaba ya John Kebati mbuya mono Salomo Nyoni nindoche omotabire gaigo mwana zilizopendwa atambo Sekerario Joseph Rogers Nyariki Jones Bundi amenya Sekario na bali begete Sekeraria ye John Bundi amenya Joshua Mbuya Trimba Lameki Bubanyarumbe Enoch Makoli Enoch Mochere Jeria Kirubo Nora Nyabuto Natasha Mcute agatebenge nsoko bwa kiro yo Nkrandi Dennis Christopher Tandi ateba good morning watching live from Ubarangi Kenyambi with my wife Lydia Kirubo abana Sheila Matiangi Muranga Mikaye mama Mongi na tata Muranga nabo igagote mother in law Mikaye abasani nababisa baito amashabiki bonsi piben soko TV mbuya mono asagoteba no ale asumurubili eno kumochera agotebu musulubiko susu pamoja nigo boigo ensoko etigarete koba eye mbuya mono eno kumochera swali mugendete gotoe support ya kurua asechinse mochiri chons mule ke jeria kiribata mu musulubiko susu nabo kirebuya na thanks for checking on me mbuya mono biochemist David agoteba good morning egali chinse mochiri chia Nairobi iga Parklands agoteba pamoja kama kawa na mafans wote wa muke bonsi ipimubo kimwe Barnabas ke basaga tebe soko ne ya mo Diana na Innocent kurwa Doha Katari mbuya mono kurwa senseme ya Doha Katari jeria kirwa taba happy preparation day kurwa ngumbu manu mabaharin agoteba Kingdom goika seito kanyimbo mwakiage village gotebale na baibuli bane ongeri Mariana na my husband Ben na bana baito Masdiga na McDotak na Brighton na ndebo igongo tebale ga igandoche na bana ba Minto Bonsipi na banto Bonsipi bakanyimba goteba banyara kwa babako boka mambia bona gotebo musoli bwege susu na toto la Kisi na Zongiri mashabiki wote watuale emambingi yokurunga Jeria Kirubo nindoje Jeria Kirubo na ndo tebire men's conference Innocent my husband Ben na umusoli bwege susu in advance mabutu aganeli mbuya mono Jeria Kirubo soko tebanga to tuale men conference ndonge Innocent umaliba the noise boy tubwekane tielieta nere agotanga bwa Kirubo ya kurwanya Keiri Marandi Sambo village I'm in. Rogers Nyariki ndo chensoko bwa kire kurwa chinse mojirichi Amsterdam agoteba Netherlands watching live agoteba happy World Radio Day to Ensoko TV staff. By the way, ne press week yaring happy World Day ochengere chiredio bitaseni bitu byokoralia taseni bitu byokoralia chiredio agoteba nga iga TV bona press date gatubwatira ni wabo twese Kemi Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki Kirubo Pande Elvis Opande nindo chega iga agotabo mongi na mocheche Lamekio Buba Nyarumbe Anthony Ragoli Kaka Junior Joshua Mbuya Trimba Kevanson Bosire nindo che agotaba Anthony Ragoli Kaka Junior Joshua Mbuya Trimba Kevanson Bosire Kiran Dennis Mosiori Ndima nabo iga agotaba Jones Ogechi Bingwa Nyamuri Mogadishu Jared Keburi Charles Mumanyi Jones Bundi amenya Barnabas Ratemori Tunda Green Richoni Mayaka Toto Junior na mwate ya family yugotoka chinsemo chege na Itambe imeye county ya Nyamira eli mwacha livo agoteba Noara Somorobeli good morning Victor Sabonsi Mogoto Magota agotebe wifi ya South Mugirango agoteba Nyandikwa Salams Club Neli Sase Naomi Kemunto na Embusuro Engia agoteba Omoncho Muligereli igaiga nindoche SSM yende tigangendra koligereli ese list ye yub na yebegete bagabu agotebe Mbudi Thomas Saizi Jared Yorule Matuleti agoteba Grace Umbati Honorable Victor Mondo Miyenda Honorable Fredo Seko Douglas Ogega Sheila Kemunto Kerry Esteri agoteba Modekai Dota Barnabas Kebaso Douglas Murias Bosire Chantel Mora naboigo nindo chega igoteba Ruth Nyanchama omuigwa bubage Tutu Thomas Ondari naboigo muigwa bwa Nyando okurukwa omuigwa bwa Nyando omwana zilizopendwa atambo Sekerario Joseph naboigo Josephat Mwenga password Zablon Zalo Okoza Zablon Zalo Okoza naraka kolera sama tukambange sana narolire wakwani weiga Badromeo Mumanyi bwakire ya Innocent na Diana Mumanyi na Badromeo Mumanyi na Zboroye nigo tulichinse mochanya nchonali tiga imboke Pastor Lamek Mumanyi na Boniface Mumanyi buya mono Mr. Badromeo Mumanyi asoko balisha bikirito na nemono oigenete sana gotatebiri bigenda etase kenyoro igorongo tatebya lenge ebarateligweteka Kristima yabolire enere kurunga responsibility eliyokobeka barayi baligereli nganga kibakora ibintu byabo nagatebanga byabwenere Jared Rule Matuleti agateba kurunya Chichi Secondary School wike kenyorogia
Kenya Boy tuned Barikiwa Dennis Kukupai na kore kulisisa mchia tasia Ediva Yeskimu na roli gaiga no Soiro Sumurubi na boigo Lamek Omaliba no bale ase timu ya bona mambi na ratemira sense mo ya Facebook kora babinyoki nayo ngento kire kyange chiri kwa gachi gukoron set to basabati yo muri geli mono mambi ne mambi chigwe mambi yo manjito muri gelia jeru yakirbo konye to igwanire nere ngagi mwe igwana neta Jenga mambi Valentine lakini amebetray kinonde banga nikambetray life Jeri matege ntara no bade reality elinga ki chibuse kichitu twachibangire kuruche keynote speaker twa muligiri onya tali mangana ya masini ni yago chara so agati maiga munabona ntwa bwata mangana asiasa yako nakorolekana gaiga bono iga tutete uchiko ikaransa kuligirelinga kitogo nyara kabatoka ndaso bwamo nitete kubolia life coach Mr. Albert ondi mugago chichaga iga umumbule linga esabali ye itona yete blessings because ntwara tebete erenko endali kwanza mwigwana nitengo endali ntwa amige ntongera ali ka bwango iga togenda to interrogate password umate to kora ligereliga nkioli igeteke twamanya koranga kwa igule tikiti yokogenda sawa sawa manchito murigereria receipt rero tingwanjira Innocent P manchito murigereria tugende tusanga somurubirite soko bwakire ndo chibana basera temoge kongana teben toko team strong soko na yemodiana ndemo na Innocent Nyango bana basera temoge konge kurodo katali go ikaseto nyama sibi pamoja abotebegatiya babasomuro biryo shera kemto Salomo nyone gatia abantu manchito murigegi kwira na wonyane kubasoma bonsi nabego mwalimu Charles Ronga kubanyamira bate bano ari mejo murobiryo mbaka omwere kuri no manchito murigeria kagetine chiga kishito kwenda siringana litulimo lirabu tunyare to gusanga twatebanga tukuliro kalingana lirabu asegeta senige itogiye Nsoko TV ya nyara ligo tosegeta nabo kunyara koko tenga lingana limwam ninkiri gukwanira tingana lirabu kore neno lirabu manchito murigeria se screen rero isimira ubwate aligote banga ebyoge bya maiso manchito murigeria solio tabi maiti regote banga ebyoge na bigibe bike ebyoge na biba ebike nebigotu bire kubwa chinderu ebyoge na bibe bike nebigotu bire Innocent kubwaki chinderu ebyoge na bibe bike nebigotu bire kubwa chinderu mwancho murigeria Diana jetinda cha kaliogi na babo chweya chena tigire pina ekware talingana lirabu ngebyoge na bibebike nigo bire bigo tukubwa chinderu na bago totebye se mambi yabono Gidayana rengeretie se elingane lirirabu indo chega iga oyo monaro bateba tutarachaka kubwata nabo gwakesi nigo chaga iga kawaida ilitonyara kwa tugo kwanira lingane lirirabu bateba hii kubwa si chocha nindo chega iga nindo choyo moteba hii ni kubwa weka mawe Nsoko bwakire muyamono Nsoko TV ne yamo Kira Dennis muyamono hii ni kubwa chocha hii ni kubwa si chocha ateba weka mawe Nsoko bwakire teba Nsoko TV Nsoko ne yamo Kira Dennis eke musurubigesu kuruchunse mo chirichia na kuru City Salams Club lingana lirabu asema mbia bono Diana kale gotebanga byoge na bibebike chinderu ebyoge na bibebike nebigotubire kubwa chinderu okay byoge na bibebike nebigotubire kubwa chinderu chebambi abarora yaigura chu intale igwera ma umwanchu murigereria asembambi abora tukale tebanga ebyoge na bibebike nebigotubire kubwa chinderu kiringane liri minute asembambi abono gosenki ayomanyetelira abaligo gosegeta nelingana lirabu astawa kwali bagakwanyara kabago gwakesi migo chagaiga yentege tangani umwancho murigerekero wakesi migo ko kayeli ugiri yago watotebya soberete liogyo ko kaineli TV nago totebenga ebyoge na bibe ebike nebigo tubire kubwa chinderu asemambi yabono lingana litolira buna liryo ana kwegule ai watebire nche naboigo tinale ngorre kera kwale kolengera lyenyenche kamineju ekara igondo chokale gotebanga ebyoge birobyo na biba egento ge Kongo kinonye torase message yo mito Innocent at least nimbwate evidence nimbwate ebyoge nabo igo oyo tamaiti chindero nabo kanyaraga korokiwa ebyoge mbere bichindero chikoro no manjito morigere nabo konyara ko gwake na SME gocha sina mbaitie studio 078 marakabere 6 maraga 5
na tirinene namba yomwere 0788666663 totebi ngari ngari itorira buli tskuli alero ngake rigo kwanera gosenki rigo kwanera rigo tebanga ebyoge na bibebike nebigo tubire ko bwa chinderu Semambia bono mwancho muligeri namba ito ye studio nere iyo igere 0788666663 6 nigo chire sana wake simigo chagaiga ototebia sole semambia bono nilingane liri brabu nga ninki rikonyara kabaligo kwana kera ko igwo montago tebanga ebyoge na biba ebire ebike nebigo tubire ko bwa chinderu asemambia bono tunyara kaba toko beka linganelio a senchira yobo ikiranu na koranga tuanyara kaba toko likwana Diana kera kuna kolengera libunogo na gatebo muligere linerengo chichale ni manyete boigo chinga kichinde buna toleiga abantu mbale oraikase geto baligere barangeri nga ya inchuga igo kera uchikoligere yo no mugaga na maene chikuligere linga kinga kiya mbiyorega wakaange murenga ini gusino mukari kwanyora n'umuntu bakoigonga mugakurige igatugire ari ndirare biyo akororeka netuto kwanyora miaka yaye tulikogenda amone kwerende nenchirilio kolengera ligo so mwanchu muligeli asemambia bono nabo gutwakire simigo chaga igase studio babukira ndi Dennis Mototebing ebyoge Diana akarego tebanga na bibebike nebigo tubire ko bwa chinderu asemambia bono Diana bono lenda mariga ni mubwate na ya mambi naralia watebanga mariga ni ya mambi amange tubwate kwansando bari babwataka group kabasani bari bawuchikutarira basani bari bawuchikorokiyo bwanzania sichinyagitali bari bawuchikorokiyo bwanzania sichildren's home bakajichera ikokera togotebanga ndubwate plan mambi tari bune no molengere tibuna moguchikwe ebisoyo mito innocent yeito tarenge tuna togochya korokyo bwanchani bwacho muligere lindoche una mwenda tona kuyaliga nigo chagege mu director nago nte innocent chinga kichieli ngana li rabuchya etire tigaturaenda amaye tonda amaye tokoira na liri togokora amaye totigali chinsa chirigere tigo chisa moja iga tokwana no muligere aiga na Soko TV mwancho muligere Eye Soko TV uboroso bumugusi Kera kama tingatara Daike taoni ya nyamira na rena shauri sangwe Ngara romo ijano Umozu wate ya mabwari Muligeri bwe Soko TV Oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 10 chamogoroba weekend seyemo yabo tuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekeruko orambulete merondo kunyagusibero ngoli nari ase screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa magega ya televishoni ya Soko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuralia asegete senieke asoriguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako.
Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganite betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kiyeliberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Machito murigeria bwita sengen Soko TV murobirio Nensoko bwakire tugendete usangana imambi ya bono nensemo yena ntogoswa asama ya tokomanyari agendete kwene kiwa kurwa chinsemo togocha kurwa se county ya Kisii ni county ya Nyamira se ochaka bene kurwa se county ya Kisii eyo nkubwatikana nemerobirio yo kwagachegetie keneki agusi erigo kinia chigosorie heira ya rwete no muraibensi ya Kenya bono nigabarai hose abobisa n'abanyakonda kurasomo cyo Nairobi baikarane tasegetie ekyo erigo kyonenkya bataracha kwagacha abobisabo nigo barigane tuwe no mukonyi bo mugabana we county ya Kisii Raicho Bebo no nogeri bebunge county ya Kisii Dr. Fit Bunyanumba erikwenekya bunangu cya kabare bunengi bwigetie ekyo chigosori starachaka nabego bwagachi ochaka bene abantu baminto biamono ase ogoikaga gegetie kia Gusii Stadium itukuria rero muna munene bwense muske president William Ruto aliyeteira wetoro mugabo ni Paul Simbarati nigetie kenkero sigwe etimu iri tukuria rero njaikaga igetimu nene yato mukurugoro itukuria igetieke twabatarire round igetieke twabora kengana twanyonge getieke nekenene ikiagere show muna murawe bono nkonga yanganyire yakire sebonte kugenda alinya tieko
igegetieke buna bariete irangete kire korosigwa kebe astokokanga standard ya kimataifa ikegera Shabana na wachezaji bande babinyo kibande batagetegetieke nene igomba ika this morning this afternoon sorry buna baika ga igema gobeye bate biringe getimbu yakere esa isneisa ine oneti contract ya chiri na chechi bari geringe getieke nkegwenere korosi kuna getakire bate biringa na kugwenera gotu ebiri bakore munambwango waire measurements chonsi barigire bagire chibicha jabo chonsi erinde getige korosi gwe mune ire ri arenge ikirane erinde abantu boito bagusiba goke ne kauzi kisi kaunti bagoke batwale getie kere modern kimataifa ase michezo yonsi ebe no kominyoka ebe ne nkoyo yonsi bikibira koleka mshwa we will be very happy mune serikali na abantu boito bagoke go tuabaratiri bakolire bono masakara basabire tokoba ine bakogenda barosi munambwango na twaba request kabana atebanga barikorosi munambwango yare kobabuya barire iranga byonsi basaba kibira toke bigwenerenga bibe buya erinde asinya ariko chaka muna babangire barabwa banyana onto baganye batotebinga ndito chaka gasi ye yokorosi getieke irinde kegwenere michezo ya kisasa na international standards. Wanchumulire tokanda busia baraibense moye kiama kia ODM bali bakwamirelia okorusigwa kwa bisi kwa oyo lengo muliki osoyo rumuliki omunene bwe kiama kia ODM Edwin Sifuna nigo litukuligoro banyorete chinga kina chiabo bakanyara koba bakugikiri na mono go bagotebanga Edwin Sifuna nigatigarete koba omuliki omunene bwe kiama kia ODM gwekira chisa chamagaro badayana kwenye Edwin Sifuna niganyoriro guchika kurwa ase kegambiro nabo igokonyachire asumuliki byama na gotebigunga konyora guchika gukonyara koba gokomokonye gose komo omweso atigale koba bunumuliki kerabagendete gotegerera ali anyara koba gakorekana gwetera na eketengo kilikia baraiba National Executive Council wekiama kia ODM. Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect. Ritko elimorioka mayaga yomorikio monene bwe kiama gia ODM Edwin Wantenya Sifuna gwako isiko na gotere kwa mbarambale buno morikio monene bwe kiama ikio bono nigo chinsase chintindi chege siasa echio charekanire komoka eriokiri mwamu charekanire ime ye kiama ikio egatiye chinsemo ibere echio chagenderere gotiemana na gosario bunyansi. Ritko lyalero nigabarai bensemo yorobe goromo bakorawa na Edwin Sifuna omuseneta bwe county ya Nairobi, James Orengo omugabana bwe county ya Siaya, Paul Ongirio Wino oyo manyakainemo na buna babu Wino mubunge bwensemo ye bunge ya Mbakasi East, Caleb Amisi mubunge bunge ya nsemo ya Sabaot, Godfrey Ososi omuseneta bwe county ya Vihiga na boigo Oromo konyi bomorai bwe kiama gia ODM Owini Odinga mubunge bunge yensemo ya Afrika ya Mochayela besokirie na kuruta chinkwana chintindi kobwate karanege tambokerekyo gyoko mwaka isiko Edwin Sifuna okwana nabaliki amangana maya omuseneta Edwin Sifuna nigo agetona igetambokerekyo gyoko muruta isiko ya bisi kobege tambokero kerema mincha ayeri chiko. Let me state without fear of contradiction that this action is illegal and procedural and a blatant violation of the ODM constitution as well as the principles of natural justice. At no time have I been informed of any allegations against me, be they of indiscipline, insubordination or incompetence in the execution of my duties as the Secretary General. Nengana tene ni yarekana gutiribwe siro no mubunge babu Wino ase maisomarore amochia bali abeletege tambokerekyo. I want to state that the illegal removal of Sifuna from office is not taken on a light note by this team, and I want to condemn the leaders who did this. And I want to state that there is no way that illegal office holders can remove a legal office holder, SecGen,
from office. Omugabana bwe county ya Siaya James Aggrey Bob Orengo nigo arekana ko butarachingo ko bori na komotongie kiara eseriso moraibwense William Ruto asoko matebya buna nere sababu yomusemberere ko munene oyogenderete kwene kibwa imeye kyama keriagia ODM. The problem in ODM is President Ruto. We are asking President Ruto to let ODM go, let ODM alone. He has not taken it hostage. He is in possession of the party called ODM. He is convening meetings of organs of ODM. Please, please, leave ODM alone. Ase ensemo yaye Omoseneta Godfrey Ososi na baigo mokonyi bo moraibwe kyamekyo gya ODM nigo aeneke buna bono ekyamekyo ni wagikora wakorwa senyombene nejo borai egetambokera mochiri bororo. I raise an alarm that ODM party is now being remote controlled from State House, and I also raise an alarm that there is an attempt to do a hostile takeover of ODM party. I am surprised that Honorable Buru told us that he needed to consult further. That consultation, he did not consult it with other key stakeholders in the party, but they proceeded that night to State House to consult William Ruto. Ikabono nigaba Kenya abategete chindoro chiabo Elio koragose amagoro ye kyamekyo ayorekanire ko bandeka nanyare ko bandurwa na kwirania ekyamekyo asobunyamasi bwaye bwabotambe. The Secretary General of Raila's party ODM is one Edwin Sifuna. Inkrepateri ya getaseni igien Soko TV iretariane Daniel Omwaga Manchi muligereri totigarita soroboti oruru kurusegwa se ABC yaye umuske Edwin Sifuna nigobono mwancho muligereri maega yo kubora ibiki amagia ODM gwetera National Executive Council kumurusia isiko umuseko mwaka isiko mulikyo manebwe kyamekyo umuske Edwin Sifuna nigobona babwata nibeki amekyo kurwa rogongo rwagusi babwatokire birengereri byabo anamono Bifon Magale oyoro munyakiro gomonene bwekyombe kyabasaya giye serikali yobomo yego se broad based means ya Kenya negati yababwata ni barule birengereri byabo mwancho muligereri tigatoigunga ninkya basawo bakwanite aseli tukuligoro. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect. Neritukeri Morioka maiga yekyombekeria kia National Executive Council gikyama kia ODM kumwaka isiko yo kabiro morikyo manene bwe kyamekyo Edwin Sifuna gati ya boboten hawe kyamekyo kya ODM wakurorongo rwagusi bakorawa nere Bifon Magale oyoro manyakiro gomanene bwe kyombe kyabasai kya serikali yobomogose broad based means ya Kenya aisokire nago kwanira igoro yegetambokerekyo asikire atebino nigabara ibalia bakogena mumincha namachiko yekyamekyo bobonetse konyorege surubunekyo. The removal of defiant party members, specifically in this case we now talking about our former SG Bwana Senator Sifuna Edwin, and we want to congratulate the National Executive Council of the Orange Democratic Movement for their timely move to make sure that our party is fully in line with the operations of the broad-based government. The agreement which our former party leader, the late Raila Odinga, the arrangement where he left us in. Okwana abariki memo cyobosongo nigo magara mochire barayebo batari babwatane bikyama kya ODM asoko andra ko mochya kyombe kya NEC asige tambukiro gyo ko mwaka isiko Sifuna. I have seen a number of Kenyans who are not members of the party, who are members of various parties, trying to advise and give their opinion on matters that really rest on the National Executive Council, that it was wrong for the SG to be removed from the party for defying the orders and the operations within the party. My thought and my opinion is that anywhere in the world, there is nowhere where loyalty is questionable.
if you want to work with the ODM, you have to toe by and work with the policies that govern the democratic space within the ODM. Chingo kichicho nigo babori abaraibalia bachorene kiama kia ODM kurende barekanira bagusire byama binde kurongo rwagusi ochegwetike mirimo kana kwena riba gobochori koirorerwa asebiroge bibyabo asikire nigo bakwena mu miche na magani kiamekio. We asking the local members of parliament from the Gusii region, especially those who are saying that now they have now moved to the Jubilee Party. We want them to resign so that we conduct by-elections and see their popularity from the new houses that they have chosen to ride. The Sifuna issue is an issue that is going to be replicated across all the positions. Members of parliament from the Gusii region who have said that they have now changed parties and moved to either Jubilee or UPA or any other different party. We know the Executive Council is going to give direction by whipping off the members from the party list, and we are ready for by-elections. Nigobono baririra n'abaraibe serikali yo bomo kurorongo rwa Gusii bachikobwaterana kwirorongo rwa Gusii amonense ya Kenya mutwe. We from the Gusii region, specifically from the Kisii and Nyamira counties, we now going to get on the road to fully mobilize members of the party to stand in the position of the party and guide the party members from the grassroots on how well they're going to be part of the national discourse ahead of the 2027 elections. From our region, we're lucky that we have both the national treasurer and the deputy party leader from this region, who I know will fully work with the remaining team to make sure that we move this country and the politics of this country to another level. Kuripoteria Soko TV kurwa Omochobo Songo Nchepethuel Machin. Manjito Morigeria tugoskara wikase county Nyamira ni gabamenyire wodi yese mense mu yebunge abora bwe county yo bagusaba komentwa abanyanyimbo bunenchira ya moyo gotinya obolendi kokwana negeta sengeto ya Soko TV nigo batebire buna yunere nchira ya moyo gotinya obolendi asinsemecho asibabolirie abara ya sinsemecho kobanekeria amagende rasobwa gachibo chipara nabego kuliga chinchira abanyale bakonyoro boyo buranyale bokinya ebimeri byabo. Samalieta ngoro gudibi na mukeira korumaega chipare itararosiwa chombe chaga chira bantu bachandika komnyoki chiombe na magoro lakini korwe pare ya rosiwa saki ulitimbu ye basigari bagotebiwa baminyoka nechi gari egere linde chiombe chagora cheiraniwa chiombe ero nchiri koigumo no ne yeme koibwa ege ndare ko saba bamenta basigari baitombara mneronga ndatebe station. Samalieta James Maina ne esise ward chipara chiro chinchie birega CMCA njira rosipara ipara chia igore tukale nandi chia iranira koba chimbe mono weta na chia lengi kurma igo amangana ye chipara ba oro to sabe serikali eligere ligo sene aba MCA baligere chipara echi esengencho chipara echi yo chine chimbe. Samalieta France birogo makori no amenya ta manga sikimwa una intubona torochenga sobori mu brabumbu yabore tatiko mugasoto bera ogaite ndagera bobe sana wono igo atotagete batorenter bakamoyo tugusimekere ndagera Mwanchu muligererie kera togendete kuigwa yuyo bolendi kurwa senseme yesise mate sise nero moske Fred Matiangiriria abege tobolendi bogatinga so Joshua actually nyauma na bale go chikineni ichigosiali Joshua na manga bisete Joshua na manga manyete oro Joshua gale dynasty na ndanda manon tagete ko genda digeli oro botindora gaiga ase mwanchu muligeli bagatebanga nigo abanya committee bakurwa se bunge nene meyense ba twaleteli bagaigoro na mona na gusangilie birengere libya bamenyi kurwa chisemo aoi igoro yoko nigo wejishare che company ya Safaricom nigo bakwanete imeyegetigia ATC county ya Kisii na mono negatia bamenyi bense meyu nigo besokiri kurwa birengere eginto naro lira sama tukabwanga bamenyi obagendete kuna kurwa birengere Diana tigatwigwa ngo SML ya Kisii county ngakibakwanete igoro yoko nigo wejishare che Safaricom. Is Livingstone Ogato. I'm a lesson of here in Kisii County. First, I support the government for selling their shares because
majorly it is for the benefit of us common mananchi. Because what they have enlisted, they are going to improve that the key factors which are affecting the common mananchi. You see the roads, the water, and the electricity. Those are the key areas mostly affecting the common mananchi. But contrary to that, my query is, you as our leaders, what parameters are you going to put in place so that you can ensure that this money is fully utilized on what has been enlisted? My name is Vivian Omariba. I hail from Nyaribari Church. So for me is to give maybe proposals and also to bring out one concern. So the current debt, national debt stands at, as Honorable Manduku said, 13 trillion, which is divided into domestic debt and foreign debt. So maybe you should start by telling us how much of that debt has been paid. If I look at these figures, 204 billion vis-a-vis 13 trillion, 204 billion, which is supposed to go to paying off the debt and then also paying off infrastructure projects. I feel like 204 billion is a drop in the ocean vis-a-vis the 13 trillion. So what are we supposed to do? From a policy angle, I think that the first thing we are supposed to do is think about more sustainable solutions. Number one, because we have to get dollars inside the country. We have to ensure that our industries are running, because we are importing raw materials, which is not getting us more money than if we could be doing value addition for our products, our avocados, our sugar, even here in Kisii we have bananas. We are not doing much to ensure that we are getting dollars as a result of value chain. Yetu ni kuwasikiza na kuyapeleka hayo mambo yote bungeni. Ndio ile wakati utakao kaa kujadili hii mambo, yale yamesemwa na wenzetu wenye Gitinge kutoka Kisii County na Wakenya wengine wote viwe pale na mtaona tukiongea. Innocent. Ibirengera libya rulegoro yoko ni chishia cha Safaricom. Na mo spatio yoko no bwo mwelio. Agentungire na arorire abo lirikere kenne sana. Li Daniel tubwate mwatabirire 13 trillion. Irenga twa kanire. Kidege tegetangani. Ekora toko tubwate li Deni lakini twa nagotebigu irenga twa service irenga tokorteki chiakaniro none kero buguritie loan ngo genda uri kwarigererio sekero bwata makabeso kwarigererio chibese mbwate nechi kire gitegitangania aburi gendo kia kabere aburi tutarekira konie chi asset chitu chishia chitu tubwate turigereri inchire chi twabekire tugosanya ebango yaitu nande boigo turigererie chi company chitu chi industry chitu chiri tubwate nchire chiechi baise go create environment buno mwana yakwana because no mokale no muswatio moke barigererie ese bintu biringa litangani toyigerie bango chi industry chirana toigure chinguma nchiringa abantu bande babwate biasara ase chinse chia ese ya Kenya bagoreke basoke yento yoga totigarite na kero kubona ichi go down chiri abantu bakubuli umuzigo bakanubiti ko bagenda think aige a conversation nendonge baterenga parliament bachikwirana nyegene tekera bachikomera na sebungia nene babugulie birengera libunebyo byarula se county ya Kisii. Amen. Na nene birengera libya. Kero konyoranga abana inchimba manyite ikikigendera tase serikali. Kuri manchito muligeria togusika mutuna tutigarita se county ya Nyamira nigo muteneri bweciro ya ikonge ime yensemo yebunge anotu mugrango amochiriye gatiye yabamenye n'abatumeki becireyo abo babere bakwamereriye getambukiro kyo gwakana chiringi 10 ribanyare bagutumia chi nyomba cyo baceno asibono to kumanyigwanga ecireyo na chikwaga cyo ya ne serikali nene nigo bono ya chakirimiro biryo yakwenekya mune ecireyo ne chikwaga cyo ase kibesi kiganiriye milioni emiyemo ne 50 na isano nemo chinyare chikwene kyabuna echire yongo chiri kwa gacha boya manjito muligeria turanyora robot yuri kura assistant ya kabere eli otao omosini chief egesieri location ekerenyo division Nyamira North sub county Nyamira county ase tobwate echire nene ase not mugirango ekuru kwa ikonge ase tutenine
ikonge bune chire nene noti mugirango tebwatie cho na ende tebwatie stage lero nko bakikisera ntobwate echo na ende tutabwatie ase noti mugirango yagaje tuna abantu bale ki Victoria South Water Works Development Agency eyo egotumeka konye ntu abwate echo ende esa abantu bakogenda free of charge yani bakogenda batari kori bajibesa igo yaichorete bone kero batebi gwe igo bagwaka na chisiringi 10 abantu bamanyire batera ntubwatie echo chibesa chiaba bodre bagwaka na chisiringi 10 chioka njena chairman ya ikonge marieta nenkoro kuchoni mole uonsot igo bono na intwe ase ikonga serikali nende toguturwanira ntubwati bobe nga choteyo echo nero tubwate echo engiya kabisa lakini bono tosijire nga abante babolire egento bagokwana bateba na ikonge tubwati cho bono timanyeti echo ikomichi babolete bagochire echo ntwabwate echo gaiga bari gocha free afiri omaete ichora no ko sibigunja ari gosibigwa bono echo tubwata igere ndabu yani omonto agocha munacha na koroisigwa tobe omonto ari kiroko kore gasi bono rende tumaite mochando nuru igo abo bakona gosarira ikonge rieta tigababeke emenu akendu echo nero naende ro siri boronge kabisa no sororo to komanyanga ne echo kwaende okubuga no hoteli egento kegerete batari gocha echo eye neringa konye echo nere baire yabosa bantu banchire ebinto byabosa bono ne siringi 10 chioka na ichiagerire bagosarira ikonge rieta ngacho hoteli ara bagosomia abana bajandike bagosomia abana buje bari boarding ejire eise koera abana barasome sawa sawa ya serikali enene serikali kuu president ya Ruto batoire 136,000 millions 136 million chikwaga che chiro ya ikonge ne chiro yo bwari agwase chiro yo bwari achakire ya ikonge mbono tu atago ira magacha arengo konyora tore project ya modern market Mwancho murigeli tokogenda bosio mu base commander bwe county ya Nyamira musbati Pamela Mwitani goli tukoli gora twaletege karoda bana boda boda ase banyatuka babago kwanera igoro yo Burundi bwe chipigibigi aseseme yuye sub county ya Nyamira na nemono asbanyatuka babago tebanga ni gotete kuligeli bosombyo bu banyarako babo kubekwa senchira ikiranto mwancho murigeli tigatonyororo robotioru asenchira yobo ikirano eli otao omo senior chief egesieli location Ekerenyo division Nyamira North sub county Nyamira county ase tubwate chire nene ase noti mugirango ekuru kwa ikonge ase tutenine ikonge bune chire nene noti mugirango tebwatie cho na ende tebwatie stage lero nko bakikisera ntubwate echo na ende tutabwatie ase noti mugirango yagaje tuna abantu bale ki Victoria South Water Works Development. Na inja samari tangor kubena dinyarench omo chairman Nyamira South. So nago kira seri tukolia lero tuachira sokoronchi e magaiga asenge njuyo ko endera guchimotu. For 15 years ntuana koronchi gento buneke asenge njuyo bora ibwale ngoro bwale ngobobe. Katika usalama gase Madam Pesi gaiga tuona ni chinsa chio koresa ega simbaka esauri usalama ya serikali sekta ito ya Nyamira chinsa saine utakira saine go chigoro unless ni kobato murwaire saine wasore nyomba lakini go gotoka ngajise jinole para aito informative mo chairman oswakere o ani go kwanda nyagitari omanyanga no murwaire ko gotena ni kutenena weekly mesanya ngau gondo mo security Nyamira county egento twanyora machiko madam atusomire Roma ya gaiga nganaria umuntu kore sebara no bwende kubwatia machika ari sebara ebigbi ya etware number plate etware number se register stage koru twamakonyora nga omojemani wito Nyamira South oretire e system erengija ekero kuru stage onya twateba mbugichora kwa uri kwa tusoire Nyamira South ima ore se system omanyekaine nga ikwaru korwa
nandi manda moto somi buyaga gugochese bara wanchite gasi yao obeke reflect obeke helmet obeke dredge safety boot elinde tokonye sector ya ido ya boda boda. Na ningehimiza wana boda boda tufanye kazi pamoja, tusaidiane na watu wafate traffic rules to avoid maneno ya overspeeding. Wakati wa accident tusaidiane, tusaidie victims, tusianze kupora victims. Maneno ya criminality kuingia, mnatoa number plates nini, hatutaki maneno ya number plates itolewe kwa pikipiki, tunataka visibility of those number plates. Na tufanye kazi kwa ile masaa inayotakikana. Ukipatikana masaa ingine beyond ile tumeweka, utakuwa wewe utatueleza sasa ni kazi gani unafanya. So ninaomba tushirikiane. Tuatwari oburaiburo bubese county yeito. Ntori ko bisa. We have been struggling ase stoko beka jibya sieto jitari korokana. Oburayo ko jakira bone ngana uchibosio bwaerire. Oyo korukuna urindo. Igonte te como te bigana nde momo te bina batomire boda boda bawa. Abegete sako ga chibya chikaliye chikaera. Number 2 oiranire bono na rusidu wabisi osero complain ngadara ruwabisi so fa boni gatabwati agenda ratota induna wana boda boda banyamira county egente ke matokoreire kutua chagete for the last 15 years down the line no ene mana torogimna ene progress yabwate nyamira county. Manchetum yelia bono nigabo bisabe chisemi croise sub county ya Masaba North abateneri bechiskuru no MCA we ward yeligoma nabo igabanya kinyoro bechikamati abanya kerugo bechikamati cho ase zone ya Bonchari ase ward yeligoma imeyense mu ibunge tutu Masaba ye county ya Nyamira nigo bakolirege karase skuru ye Nyasore ya Nyasore ryo kumurikira na kwegerera umurubiro CB asabatebire machikwene kyabunango cyabari gusira aborokiwa nabigaba barimo irikwene kyabuna chisemi gochachire koimokiwa. Chengro Lawrence Otuori yondo teacher bocharia primary school tuabwate umuyego monene ga St Joseph Nyasore asingenjo yokumira BM chairpersons per school both private and public schools abasia soitwa no barenge mu director w'Gisemi TS and ministry Masaba North came to grace occasion igenta kana tuabwate no kuria mangana implementation of CPE and the way forward to synthesize our parents so that they know what they're supposed to do. And nemono nchele yoko register bana kijisea grade 3 and grade 6 aso mwaka 2026. Na bana mbia bana ndeko somo mwaka tukusabanya sato konye to kole biyamono kubwa last year. Tangoro kubali mukaya amtiacha person nyanko basa primary school. Egende ya CPE naga kon bantu na kolanga na twasomire rali tukolia rero yotwanyoranga nonya na bali mu mbaraki understand we. So ngo sabe serikali yaito beke meroberio ya bana babeli tool ya balimu babeli tool agara karo babeli tool pamanyanga ngi bago chokova asamangana CPE ntora ya understand we ni system ngani lakini nende buneko na korani negendekia to karo tuake manyire ngange to kitobana takakora chengoro ku nyambega kisesa omumsio rigoma ward seri tukori ara igona riganigo chako attend bochoria zone sensation of head teachers na bomb chairperson ora magana ya CBC ne bintu binde twatware mo function ya rengengia na nto wana na kutocho support school so mwako this financial year a contract ya guru kwa gachecho ya school ya Mongoni ya ECD icho ya school ya Kiwanda ECD na renovation ibirasimbira bana bagutweru sana school ya Metamayo birose bebuya school ya Eronge ngeri kiaro sizigete ke koru so ne class kiaronge ngiaringe mpaka new seats in a very pathetic state ne class kia Metamayo class kia school ya Eronge ne class kia school ya Nyatieko na ndito wana na abarimu abachia teacher na bomb chairperson na kitora abwatra na gochimotu tutathikire school etwara access rode kero sworro Manjito murigeria tosko mutweni wa murai wense ritko rigoro haraito murubiri boko na chibese gucia saba sai chanyota asegeti kia Mandera kubwatira na barai au senkwa na yahe nigabe tweteira urana chikwene kia bari batabwatiendagera nabo go banyori no muchando wo murakera
bachikwegwa endagera ne serikali asaba igwa mokonyo ekithure kindiki abete gako bairaniria abamereria be serikali igoro yetaro yo muraibwense gochia ensemo ya Northeastern Kenya. Mwanjito Muligiria twatigera robot kurwa studio ya kabiri. For a long time vijana wetu walikuwa katika kiwango ya AOB. Ndio mnasikia viongozi wengine wanajaribu kusema ati rais anapoteza wakati kwenda program ya Nyota. Ati rais amepoteza wakati kuja Mandera program ya Nyota. Kwa sababu mentality yao ni ya zamani. Wanafikiria ya kwamba vijana wetu bado wako AOB. Tunataka tuwaambie vijana wetu sasa wako kwa agenda. In fact, agenda number 1. Na mimi nataka nimshukuru Deputy President wangu. Amepanga, mimi nilimpatia hiyo jukumu. Na governor amenikonfirmia yet for the first time we have the most comprehensive delivery of relief food in Mandera County. Wengine tuliwapatia nafasi kule mbele, wakakuja wakafanya biashara na chakula ya wananchi. Wakakuja kufanya siasa na chakula ya wananchi. Saa hizi wanajaribu kutuzungumzia. Sasa wewe my friend, wewe ulifutwa kazi kwa kuiba relief food. Alafu unakuja kutuongelesha mambo ya relief food. Wewe, you are the last person, the least qualified, with no moral authority to tell anybody anything on matters food relief because you are a petty thief. Sio kama naelewana bwana? Tuko pamoja watu wa Mandera. So, mimi nataka niwaeleze watu wa Mandera, we are moving together with you, msikuwe na wasiwasi. Short term program ni hii ya kudistribute chakula na hay. Lakini long term, pia mimi niko na solution ya long term. Mumesikia tunaanzisha National Infrastructure Fund. Mumesikia nikitangaza kule bunge ya kwamba tunajenga dams 50, mega dams, 200 other medium sized dams and 1,000 micro dams in the Republic of Kenya. Sehemu kubwa ya hizo dams ya mega na medium na micro itafanyika hapa Northern Kenya. Kwa hivyo wale ambao wako huko Nairobi kwa mahoteli, kwa ma press conference, huko Lavington na sehemu zingine za Nairobi, wawache kuongea mambo ya Northern Kenya wakiwa Nairobi. Watembee hapa Mandera, watembee Wajir, watembee Garissa na Isiolo, waongee wakiwa ground, ndio wajue hii Northern Kenya iko namna gani. And we don't want lectures from hotels, lectures from Nairobi. We want practical. Chumuligeli wekira buto ikira mwali wa maiya. Kwana ne kara yenda gira igakwanyire. Ya kwani rusani ngwaneyo. Ngojo kaibete ndagira innocent. I find it strange. Asekene kyamangana nga SM in the midst of a problem. Yani ekero muchandoge ndete kobe ya kabisa na litoge ndete kuraga ne bicara. Abagateba liri umuchando kire kurategera kwana kanyoro umuntu liri umuchando ndete uchikumukwarera tegera tega gukora nali mu gukwana nere. Itukiri monali kuru Nairobi aiga. Yali nko mwako liyo etete. Tenda tikotebe company yegali because nubwata mangana mangira bagotebe company yegali onyo nonye lirwe kwa iru. Nwenjera wango kwa. Sonyole chinga kichinde na advertise company na ndetera to airtime jenta getumurigeria to biashara biaye to advertise nonye ukabwate company yoko ni nonye nubuke bwa to advertise ga abantu bakogori. Bona kera twaruwe iga twasoire egali chialinge chinsebire chiabo tukotinganje tikogenda gusibo tuko. Batise njige ndugire kya beterere tingali ne gali ibo tukolende ekarwe stage tukarwa tukagende ni sani ya lenge igali yenke kera tuika suswa egali ye egatwale tire burst turochi mbutukere mo driver manyire tire burst ya beire agaika akagenda agachaka guchinchyo kuguru kwegali etaili bono maiga koteba tori tuigurire tosoke no gosoka muderebo itatu kwanire tinonya tugochi kumwebera liguru murango tosoke isiko gosento gokonya takutegurite murango iyo ekera akurite guchenjio kuguruguria kaira ne story agasoe gari agatukwanira agatebekera ndi gasti ndi gukwana
problem yale ngari nchibwe kana go solve. I don't know go say era to go solve me chanda to go kwana mano. Ora lende tukagendera. Na ndo konde ngwatege to gwa kabere. Gwa kabere. Nande kero mwarenge sabari yem. De kwate ategeteli tukeli bakagacha kuganye spare wheel. Wona kere spare wheel ya no ache tutuanchira kera igitakarura ya beire beyond him na ria ligetio bokonye. This wali bonongwe boliga. Asabara ibali baitu tubugate. Kera babugate chinguru cyo gokonya. Nki batakora akonyera batikora araga nibicara. Because yeah, beyond them. Lioli na bogo karaki. Okora kinende ke batinana nantebi innocent yugo kira kwao ngolete mechando tigatirabu chetri chitaika isata semambia bono Diana totebia selinga na lira bwese mambia lero nga ebioge na obiko bebike kulinde go bire bigotuko bwa chinde rwata bigotu bire ko bwa chinde na chinde abo mwenchu muri gitokora mayingo bwata twaringe chisimiti mati se Diana ngo bwata tulibire nabo tokora bwata ibire na bora tukimba bari batata ko totebinga ki ebioge na obirabe ebike kulende nebigotu bire ko bwa chinde engane yo ngakioko nyara ko bago ko esansa morago chaga igasemba mbia bone namba ito yo studio yere 0788 mbali mwate mago akali twagendo mutimuko 0788666663 niko chire isano 0788666663 era Diana nalia tatebiringa chindero nabachikoreka na chire chi amini ebiyoga birebike kulinde bire bigotu ngande ebigotu bire ko chindero ebigotu bire ko chindero chindero nabona ndi chigo cha chiarumagega chiaraba chiatige biyoga bitana ko muama yani bitana kora wachumuligereria semambia abana bagototebinga ninkiringa neliri mwamuli mineti gentogo kora nabo ko twakire simi go chaga iga Diana gontebi ya mesire tiaturaiwa eren soko bwakire nsoko bwakire egitenga oyu koigware ngenga no tulembeo no tulembeo ronyo tagete gutoigwa no tulembeo Diana bono linde tigango batatebinga ebioge na bibe ebi ndara yibwata elen soko bwakire wa tukariko network irare bwato muchando bwakire soko bwakire 0788666663 asemambia bono ototebiringa na lituli mwamu uselira bu actually astokale gatebanga ebioge na obiko bebike kulinde nigo bire bigo tukubwa chindero timati gosene network namba ya Airtel wato muchando tinkomanya tandara bwate eren soko bwakire kai muchando beire innocent chigo cha chiko butoka ego chage ko butoka okay tigato ndo mutimo ko Diana tugona gufix umuchando ibwe simi ye ito ye studio tumaya ko batoka ranga ngakire igole ndo mwancho muligeli na twagatebiri chetri sitaika isana na mobono tutete ko ndo mutimo ko tokera na toso ase gazeti Diana na yaro kulige segment ya yakwa ne regoro yelinga ne limwa mche dararuro sawa sawa mwanchito muligeli asante Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Obutini n'obusumbasi amate ninkikere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amariogo yogo tindi asariri obongo bwabo. Etogo konya abantu buna
umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yo gutindi amosariri bono yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa mariogo yo gutindi na amaru abasari erio twabaretaga Better Me twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bubi asamange twakirisimyese namba 07 06 84 0844 Better Me Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatale icyobutindo. Je, unakusudia kwenda sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Ebagotebanga yogoseka omwelio nero goseka buya maiga yokonyora mang'ana mange korwa segeteseni kiao segetegia Nsoko TV bonigo yaikirenga kingokoreta ng'a Nyasaye nigo ndakoretera omorobiri korkunga amegerio yebeberia omorobiri nigo ndaorete amo n'abasomba ba Nyasaye abwasturanya ko batukwegera ring'ana asobwagare na ntari yayoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tokorwa ayankira rituko rye sabato rya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumurisyo ngaga n'abasomba ba Nyasaye ntokoretere umurubiri bweleso seseni Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imega taseni gen Nsoko TV tuchikumirana kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imega taseni gen Nsoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Eye ni Nsoko TV, uboroso bw'umugusi. Umurigeli chetire chitaika 12 maiga yense ya mona ndebono togoso sense meli ye chigazeti litujala kaba tokuligere linga ningi kelikera ase chigazeti ya sokoboko kwane igombwa te gazeti ya The Standard yesemambe yabon liyo tunyara kaba tokuligere liga iga mwancho muligeri noroche front page ngakire eyo mwalio nero no yeroche ngakia korolekana gaiga nabo tukunyara kaba togwetera
chi headline tira ase chigazeti Diana orokimurigireria gazeti watasoko boko kwao Mwanjito murigeria egazeti ya nenere yekurukwa The Daily Nation yaronda itengo tebingani mbwate gitabu yekurukwa Thanks for your part yekurukwa binto biseberekani mwanjito murigeria lero narongo chiko gotebianga kibya seberekanire ase gitabu iki indo bya seberekanire mwanjito murigeria ko igure Diana gotebanga Things fall apart binto bya seberekanire mwanjito murigeria se gazeti ya The Daily Nation naliringa nali mwamugo senere front page ekorokunge headline ya roro captured babwatiru mwancho muligereri nabo nyara kabago wesomere se gazeti ya The Standard watabanga captured bona abanigo ba saganiru bayirirwe Sifuna akangumu Taifa Leo batabanga Sifuna ni garo rekanire tali konyegaligwa se anyaltukaba kwane gorona balikia mangana naboigo akagenda bosibweke gambero naboigo kogenda asumulikiwe byamo mwancho muligereri ne gazeti ya Taifa Leo. People Daily ekalekoteba what is Sifuna's Oster means for Raila's legacy and Kenyan politics. Okorusi gwa Sifuna kurwa CBC ninki kobwate maningyo mwancho muligereri gochia aserebene naboigo ase bikorwa byo muske nyagosira Raila Amolo Odinga na siasa yense ya Kenya nabwo somerese gazeti ya The People Daily. Gazeti ya The Stango kwa nerere round 1 win for Sifuna as he gets Winnie court backing. Mwancho muri bagarata banga bono iga Sifuna maiga yokurusi ko bisi gazeti ya The Stand watabaniga nyorubu buyi tangani buri batabanga umwana unyagosira Raila Amolo Odinga niko barengenera se press conference yeli tukoliegoro na boigo mwancho muri gele batabanga konyara ko ba gakonyora ogo konyo kose mwomo esokorwa aseke gambero. Gazeti ya The Nairobian nige kwanera Airbnb of death mwancho muri gele abanchani gosaba abantu banchaine chinga kiechirende na bakonyara ko bakutwale season yabo na agaiga ngo kwana bale blood stained towel nails Wahoo lover igoro yo ogoitwa ko muswati yo mugoro ku Wahoo asibagara batabe tauro yanyare ko bage gutoka na manyinga yanyare ko bage kumubeka umwanchioye gatigati yoboityo bwakorekanete ase nyombe yemo yoboraro ekorukwe BNB nanyortana nabangi na iskusiali Diana bagateba mwajali ko genda chi BNB Airbnb. China law deal bless is hurdle on 390 billion SGR extension mwanchomuli China loan mwanchomuli wataba makabeso kurwa ayense ya China ni gabono mwanchomo muligeli abekire ekego cheke negose ege charare kenene asobwa gachi bwoko genderelia ege taseni gosege tange kelikia gali yomulero mwanchomuligeli gose SGR extension wataba likabese elio lire billion chimisa teo emerongo kianda ni gabono bwanyare ko bage lianyare ko balikobeka eke gochago se ege tambo kirekenene mwanchomuligeli bwoko genderelia ege tange kyo gali yomulero twatebeti gungango keira bari gwikira sesemo ya Busia semo ya North Mugirango ngitakiri gweta kibatingo tebari ngaga broti kabo ngari bara ngango cha gweta kale na eranyore compensation kwa iguriri kabesa liese ya Kenya lire igoro mono igabono lende ntumanye timo nchomo ligina bwesomerese gazeti ya Business Daily na kumanya ase gazeti ya The Daily Monitor kurwa sense ya Buganda bateba schools keep cut off points mwancho muligeli nigo rechi semi kurwa sense ya Buganda esbakara tabanga chi school bono nigo chenya rekoba chia kokeye chi point chiri bago nyara ko bago chira gose banyara ko bakurwa chi point chiri abana bago chira ase birengo biri bigoro bye chisemi gaiga Kenya ntubwate chi cut off chitu chiri to chiroro nabo wesomero mwancho muligeli gazeti lyo tagete kulende ntagete go chaka ne gazeti ya The Standard inabekira soko boko kwane asengo chaka korali liringana liriri nene nagotebye bagoteba captured bono babeire bako bekwa byaro mwancho muligeli bagoteba ODM nigobone tigarite aselio manali nene bakurwane roborai na umwancho muligeli kilikianya altako bage korekano subwango iga no kurusi gwa bisi ko mulikyo manene bw'ikyamekyo omuske Edwin Sifuna bono iga abaraya banne nigobanya ko ba wesoke na kunyara ko bakumurage byaro murai bwense akeli batebanga nere ogendrete kogera liberera ligendete kobeya asekiamekia ODM abande ni watebanga ni gagendete
koba ise gose iskoyo murengali gose murengali oni gokorrekana asagendete kuruchibese nabo igo asakali koba gakorwa ebirengererio ase emesangerekano yo kunyara koba boyo gokora merobelio igoro ekiame kya ODM aswagateba nga mwanchu muligereri ase nchireli ligereri ngani gatagete gosukuma gose kobeterelie ekiame kyo kya kwamerelia serikali ekiame kyo kya opposition kenyara koba yekubwatana sobwango mono ne kiama kya UDM aigo mwanchu muligereri kukwana balenga egentege tangani kyaberege kororekana nkilinga ogoseligwa kwa omulikyo monene bwekiamekyo nigo mwanchu muri Kenya rakabage koligerelinga ababwatani abange nigo banyare ko bakwerusie kurwase kiamekyo abande nigo bagendete kweyagie metu yabo nekera abande bagendete kubulinga ningi kegendete mwanchu muri gereli muganore page ya 4 ya 5 na limo ya 5 kabere ne page ya 5 gatatu gaiga ababegete ase front page bicha yumurai wense Dr. William Ruto oyobegete hat gose egobi yekiamakia ODM boiga kama kobeka chianga maya ekiama kia UDA linekera ekiama kia ODM kia kabage gucengere myaka ya 20 na gaiga nindigerete mwanchu muligereri sakunyara kabaga komoe cake uyoro murai wekiama kia ODM bonigo omoske Dr. Oburu Odinga igaiga mangana nabekire yo mwana okurukwa Winnie Odinga oyure omwana Raila Amolo Odinga sagotebangise gegendete asekiama kia ODM tali igere ya abantu bene kulende nigere yokurwania kelia ekiameki kyagacheire omoikoye biriyegenete naboigo mwancho muligelie bikorwa byekiamekyo asagoteba te konyara kaba gegotebekana ODM enyara kaba yegoyirwa asubwango igo nanda goteba mwancho muligelie eketali kiama kyomontoyomo ningo yogo kwana mangana yo no mwana Raila Amolo Odinga Winnie Odinga oyoro mojumbe se ebungeli ya East African Assembly igorunga eyala igo gonyarande ko bango bwati mugano yo na namono mwanchu muligelia chinga kichinde na baturanyore no nyene chinkwana chiri chia moske sifuna unakwane telitukolie goro anamono akanyara ko baga gukwanira okurusiwa abisi go mu director itongo na ko kwa ligania enkwana yo moske sifuna bunakwane telitukolie goro nere kwanere gaiga taite kora Diana ara introduce nere headline ya roro manye koirana nkwanere egazeti ya The Standard ya sobikirana Mwanchito muligeria nandege kukwirani ase gazeti ya The Daily Nation nagotebanga nige gotebanga things for a part nagotebinga nige tabna nchena arasomire goteba seke gusinga binto beseberekani mwanchito muligeria ebinto nigo byaseberekanira se kiama kia ODM bono tutumanye tinga kero byaseberekanire litunda ngakiriko bagwa mwanchito muligeria litunda lyabagirwe kabere haigase gazeti ya The Daily Nation nigo libagire kabere ndochega gantu bwate abarai balia bagotebanga nigo bale hosinigo batigetwe ase serikali ya broad base na boigo tubwata abarai bali bagotebanga goika bachiye goikirania engelia guse goika bachwikirania mirobirio babegetebne kiama kia ODM haigo mwanchito muligeria niye bwategatie abarai balia oyo minto Innocent agotebiri tubwate Sifuna tubwate Winnie Odinga omurai oyoro mugavana bwe county county mwanchito muligeria ndochega no Orengo James Orengo na bigondo che aiga ososi mwanchito muligeria anagati ya barai bando mwanchito muligeria bali barengeri tkurigoro no Morai Sifuna mwanchito muligeria aiga ase gazeti ya The Daily Nation bwegone bwa tabarai bali banyanti bawikirana siense mochiria bari gochengera ose bari gutwara ebikaro aigando chino mugavana bwe county ya Kisii Junet Mohamed no women mugavana bwe county ya Homa Bay Gladys Wanga tubwate mugavana bwe county ya Mombasa tubwate gaiga boigo Oburu Odinga uyibono romurai bwe kiamekyo na boigo oyo beteka gocho romurai interera bwe kiamekyo Mosbati oyore omo women rep county ya Busia kole no mwanjito muligeria atimaitibono bule bintu byaseberekanire oyo minto Innocent rachigototebya guse ngora atenenera gusenere nigagotenenigwa bono lende kabyaseberekano mwanjito muligeria no muganora se page ya karene page ya 5 asogo kwanera igoro yokorusi wabisi kwae Molikyo monene bwekiamekyo kia ODM haiga gazeti ya The Daily Nation nige gukwanira igoro yobokoreri bwekiamekyo ODM asimya 20 asitokomanyigwa ngari tukoria Jumatano tichi gatatu
nigedun sifuna bete gakorusigwa buno mulikyo monene wetira ase etagotebwa National Executive Council URNEC gabono nigondoche ekiombe kerigetenete ebyama kekorukwa Parties Dispute Tribunal nigobono kiabete kegoterenia okorusigwa kwa isifuna kruase ekiroge kyomwanjito murigeria negatialia togendete gusangana ekorende tigaturategera chinkwana kuno yo minto Innocent ya chikagoteba togendere gusuka mutuma njito murigeria korende ka tokona kwarigania gaseti ya The Daily Nation yegukwanira igoro yabarai baria na chikagote yo mwanjito murigeria bagoteba ngari mochorio kasifuna bwate no gutaswa ase serikali osegokana ngatari goswa ase serikali na bagotari ko mubwatsi omuraibwense goswa ase ntunde ya kabere gazeti ya The Daily Nation niyagotebanga Oburu Odinga bono nigarigeretie oko choru kwa kabere kwa muraibwense ya Kenya asagotebanga ekirogo batagete no mkonyi bo muraibwense ya Kenya kono manchito murigire mu director wantebye clip ekinigo kere tayare tikaturagetegerera that this action is illegal and procedural and a blatant violation of the ODM constitution as well as the principles of natural justice. At no time have I been informed of any allegations against me, be they of indiscipline, insubordination, or incompetence in the execution of my duties as the Secretary General. Neither have I been invited to respond to any complaints in and out of the party on any matter that would constitute grounds for removal of a Secretary General. Consequently, no lawful organ of the party has invited me to any hearing. Indeed, as far as internal differences in opinion go, my only cry is that I have refused and I oppose any plans and schemes within the party to support President William Ruto's re-election because I have held and continue to hold the firm position that this country cannot afford another 5 years of this expensive, divisive, incompetent, and disastrous Ruto misadventure. Kleptocracy is not a philosophy that an entire nation can give a second chance. This month marks the beginning of my 9th year as SG of ODM. I am the longest serving individual in that position. To serve that long at the feet of the enigmatic Raila Odinga needed one to summon all reservoirs of wisdom from all possible sources, but most importantly, to remain a true and loyal student of the great icon. Even in the current circumstances, I would never betray the ideals and principles of my late party leader. I have served this party with loyalty, diligence, and unwavering commitment because I had a leader in Raila who nurtured young people and young leaders and knew how to bring competing interests and egos into one functional movement. Together, we have defended the Constitution, strengthened internal party structures, and safeguarded the voice of millions of Kenyans who believe in social justice and accountable leadership. My record speaks for itself, and it always will. It is in public domain that my opposition to the party's dalliance with Ruto started long before the Right Honorable Raila passed on. He understood my reasons and accommodated them. It is also a known fact that regardless of what political Mwancho muligereri ne gatie chinkwana chirio moske Edwin Sifuna kwa netena barikia mangana litukoli igoro yokurusigwa kwa ya bisiga igase gazeti ya The Standard buna Diana Gotebi nigo bakwanireta mangana mange na namono kilibabege tasa maiso nigoro yo muraibwense buna bagateba maboka ya nigale asogosalie kiama kia ODM na koirera liyo mana ligendere tasa bono igano gutaigwana asekilibate birengerie binke niko bekali korosigwa ko bwatekana ni chibestiri chikobanyara kaba chikorwe go mwancho muligereri nabo konyara kaba go somera na koranga ningi kelikero ras bagotebanga muraibwense nigo bona gotebekana abegetoko buko kwaye sekia mekikia Orange Democratic Movement asbakali goteba nigo alegati yabali bagendete ko baba koranga Edwin Sifuna uyoro mulikyo monebwe kia mekyo nyara ko bagakurusigoro na namono mwancho muligereri chinkwane chibagotebe ngakeyemo akwanete na goteba nga Sifuna ya litukelimo abakonyora koba kwa rusi gwesekero ekyo asenga ke mu mwancho muligeli bagatebanga niga beri gakorobelia emerobelie menge yibakonyara koba gakuruchibese igoro yemesangerekane gokorekana asekeli bagatebanga babere bagokora egokurukwanga ebirengereri byokonyara koba bigosangirwa na namono banyara koba gotwara chinkwana asobwagale asomwancho muligeli bagatebanga baraya banese kyamekini go basokiri na korokyo ugotanchira na kwaba asekeli bagatebanga muraibwense niga kuruchibese ekera babwate emekusangerekano yabo egento kiliwa tebanga nigo ekorekana bauchiro kachi handout
echikona nugo chiasibale nabo igo mwanchu muligeli ga nindo chenkwane bekire posione yomokonyi bu muraibu ekiamekyo omoske Godfrey Ososi litukuli goroni ganya tikoba gagotenna bosio bwa abalikia bangana nago kwanera igoro ya omuraibu ense na namona kanyara kobaga tebanga kibanya tikoba bakorangeli gono Oburu Odinga uyu muraibu ekiamekyo kya ODM asaba umera nitasobo menyo bwa omuliki amugachi tali umuliki mwanchu mulingo sabo kwabera omugachi bwe kyama kya ODM Mosketi Modibosire ase nyumba ya osomuchyo yo Nairobi na namono bale ko babago kwanera igoro ya National Executive Council abus bale ko tebanga ndi barabe bako yitwara bakanyara ko bako igwananga enyale ko bagego sukibosyo na boigo Oburu Odinga kabatebinga nigaga netichinga kichinde elianyara kabaga gwikaransanse na konyara kaba gakonyora obosemi kurwa asa tanya takabaga gotebanga ibu ali koba bokurwa mwanchu muligele sibabege tega igaba gotebanga Oburu Odinga nigaga gotebekana Chiete State House no mugaba nabwe county ya Homa Bay omoswati Gladys Wanga asipagotebeka no mwanchu muligele libanya takabaga babo kwana no muraibwense na namono bakanyara kaba bakorobelia sobwango omusangirekano o National Executive Council bonigo mwanchu muligele niko bono igaba tebirenga somo sangirekano iba umiranete asenyomba yo Mosketi Modibosire gati yabarayibale ngoro nsifuna Oburu Odinga nabo igo oyole ngoro Junet Mohammed nabo igo bali bakurunga trustee gose bali bakuru ku trustees bekiamagia ODM Moske Amos wako igo bakanyara kwa bako igwana ngabanyara kwa bago sukia chitaliki echo bosio na ande bagatebanga niko bali chikoba bago tenikulende kente kigichiti kabage kolekana Oburu Odinga gaikachinsa mucha Mombasa na omwelio yakanyara kwa gakurusi goro mwancho muligeli na bako eresa gaiga na namono mbabege tumu waziri otenete chibesa cheke goseke ganchagiense ya Kenya omoske Johnny Mbadi buna mwancho muligeli neranya tukaba gago kwa na se nyumba yamo yoboralia sagoteba nigo nkogetemono sama tukamange nigo ya mbere chinga kichinkongu korra omo secretary general gose omurai oito bo ekyama kya ODM gakolekana gokora ebiribi kogenda mamincha asagoteba niga atagete koro kibikoro byo ku musikara ilo Odinga kulinda gatebanga Edwin Sifuna nigo konye achakiri sabali yogo salie kyama kyabo eliyo agatebanga niga yechaka maiga yumusikara ilo mulo Odinga gusira dabo wesomera gaiga oligere liyo nyara kabago kumanyanga ningi kelikere ase kyama kya ODM nabo igo mwanchu muligereli ase ngogotebi chingwana chegoro chiri chiarolekanete ase kyama kyo amini aseseme yamo aliase Edwin Sifuna nge Sarova Pan Africa Hotel asakuwa nitena balikia mangano mwancho muligeli naro chene event yale nge covered na balikia bange sana Diana mungwana yomo ukurugulu seti na abegete kwento yekorukwa kwende ngakitugeroka video yale korokia erombe yabalikia mangana bayikira netoro atebete erombe yuako yebwekanie kera umusikira ila Molo Odinga ali gutwara chinkwana chirichire bene gochia saba Kenya batanga battery of journalists bale ngora bange sana na Edwin Sifuna kanyara ko baga soke gatia bali bale ngoro nere na omo gabana bwe county ya Siaya Moske James Orengo ntaite try gukatie chinkwana chia kwane tu ya sense meyo annemono tutaite ko igungi kelio Moske Orenga kwane taororo na boigo tuigwege ntukelia babu wino nera kwane ta sense meyo mwana Raila Molo Odinga wino Odinga no arenge kolende tanyori tiri bagali go kwana lakini batebekero korolekana no korolekana woka is telling ni statement. I said at the funeral of Jaramogi Oginga Odinga that they killed Jaramogi Oginga Odinga. I said in the presence of President Daniel Arap Moi that they killed Jaramogi Oginga Odinga. I also want to say, without fear of contradiction, the death of Raila Amolo Odinga, which is still a mystery to a lot of us, those bear responsibility of the death of Raila Amolo Odinga are out there and they are silent about it. But I hope that one day we will determine the circumstances in which Raila Amolo Odinga passed away. And that must be an objective that we must achieve. Wanchumuli negative chingwana chakwane tu no mugabana bwe county ya Siaya Moske James Bobo Agri Orengo oyuka nitali tukuligoro Diana agoteba engakia ya mwekera
tato mwa Raila Amolo Odinga asireto mwaka bwelwe ya mochimikia nda merongo kianda nene 1994 na ateneta samatanga ya gatebanga serikali mumanyetenga ki Jaramogi Oginga Odinga asira na litukuligoro ni gatebete ngo gusira kwa Raila Amolo Odinga nigo kwali ngo tutukanu igati ya mangana ali bakwanete litukuligoro ari kororekana abwa tubulito ekiama gia ODM boni ganigo kibwate chinse ya moibere na andi bagatebanga Babu Wino na tebetenga the red line has been crossed ngamwa tambukire soro beberu wabekire bono bagateba mbaroro bali bari nabantu nande mbaroro bali na aba SML bakonyara kwa bakonyora gintukuru lietandire Babu Wino amini lietandire Sifuna tumigetego lietabataka kizungu kubwa kleptocracy kirabata ba kleptocracy igono gotebanga bakari gutara nabawuzi na Babu natebete kangaroo nga National Executive Council asama lieta ya gairo chibune kangaroo meeting waro igo taligento kede kialenge kiamana sebara baligereti aiga mwancho muligerelia sepeche gatano kabire gazeti ya The Standard ngo kwa nabalenga kisivunanya tukabaga konyoro moyo kurwa asset tribunal elie kuligerelia mangana ye ebyama mwancho muligereli nigo anyar tukabaga konyoro moyo litukuligo rekera chieta ase tribunal elie kuligerelia byama bya gisiasa egunga political parties and the disputes tribunal anyar tukabaga gosie kukurusi gukwaye asabisi mwancho muligereli na namona asabanya tukaba agotebanga nigo bono yanyare ko bagekobeka oburayi wikiame kyoge kwamerelia serikali sikiliote basako ngono mwancho muligereli nigo goitera omunyakirogo bwe tribune yo okurukunga gadi gathuli tukuligo ranyare tukaba gagwanchirana okosaba Sifuna begetoro kugoteneni kurusi gukwaya abisi mwancho muligereli nigo batebetenga nigo barachika bagotegera igo naburoche litukuligo roli alengeli kongsana Sifuna asabeteka kumenya ko mwancho muligereli tetura guchingwa na chomosike Babu Wino uyoro mubunge bwe Mbakasi istinero nyartikabaga kwana asensemeju. I want to state that the illegal removal of Sifuna from office is not taken on a light note by this team, and I want to condemn the leaders who did this. We know what Baba stood for. Baba stood for justice. Baba stood for fair hearing and trial, and the meeting that took place in Mombasa was an illegal meeting. That was a kangaroo meeting that was set up to remove the current Secretary General of ODM, Edwin Sifuna, from office. I want to state that these leaders were seen at one point in Mombasa taking sacred Wanchu muligereli tosabo kwa beraso nseme yo mtandao na yarana bego ikayara twara umuchando kulende tokogenda busyo indo chega iga Diana litukoli igoroli ya lengeli kongsana so mtandao ngwaro chaba bwatani bao bagateba barulikia magiodium nara ligerete so mtandao Wednesday tichigata togali na ya rocha bange bagotebanga biyamo sana asokurusie Edwin Sifuna abisi uno mulikyo munene ntubono Baba na kwete na Sifuna bono ikiame kya utoligereti tubono turusirio DM mangana nae mangari gazeti ya The Standard ngotebere kubwatekana na okurusi kwa abisi kwa Edwin Sifuna nigo mwanchu muligereri yarorekanete semitandae menga bakenya bange bariko bakobeka ti screenshot bakorokinga kibanya ariko bakwerusia kuruase kiama kya ODM babere bakobwati abande asegeka kemya kemerongevere nigo ekegiache to mwanchu muligereri maega ya National Executive Council kumuralinga Edwin Sifuna bono nigarusi kwa bisi mwanchu muligereri asabange batebetenga chekire chingaki chokwerusioro na namono mwanchu muligereri onyarako bagosoma na koranga ningi kelkeroro lakini entonara lile innocent ya gazeti ya The Daily Nation na buna gwasomire gagu abarayimba bere bakomochwase ekiame kya ODM abarayi ababale ababono bakwegere batari kwegerera bagoswa kwa serikali kiama kya ODM ase serikali nigo bagote baruto gesaliri na ababane nigo bagote ba Uhuru
Mwege Kenyatta. The presidency actually babegete ebichara byabo gochiesa abantu barayi bakuru kwa barayi bense. Oyo mo ururabisi, oyo ndaurabisi. Abande bateba no moske Dr. William Ruto. Bali bande bateba no moske Uhuru Kenyatta. Gagerte lito chiko batugokora ke batingo ligiale ngwana ya Gladys Wanga sibale chinsemo cha Mombasa. Bagendrete kokorinde gurunga ko consult mu chumuligel toigubuna ko mu mocheti gaturategerera unako mu mochumura y'umukuru bwense Uhuru Kenyatta. Kuna watu wanakuja kusema sisi Dr. Buru, Wanga, Junet, Mishi, Abdul Swamad, Simba wamenunuliwa. Swali ni kwamba baba ambaye alitupeleka katika broad based, kwani yeye ndio alikuwa amenunuliwa? Na mtu kukuja kusema baba alinunuliwa, si hiyo ni matusi kubwa zaidi? Hatuwezi kubali matusi kama hayo. Sisi tuko pale ambapo baba mwenyewe alitufikisha. And we know the culprit in this whole agenda. Na huyo anaitwa President Uhuru, former President Uhuru Kenyatta. Yeye ndio anatamani ODM isishikane pande hii, iende ishikane na wale watu wa niwete ODM bono bagatebe chingagi chinyingi kiro montako ligenchira kwerera muchando ya soberete na nyarebe all of them oyabwa tenseme ataba no kuraga nebyara mwancho muligeri turatigera UDM gabu twaraya kwanire kwa yaigure nande bagateba ne developing story nabotoka batogatebyo kende nandege gosoka kurwa ro mwancho muligeri bonega ewizara yechisemyo mwancho muligeri ninga bone goteba bali mwa banene bali batanya alteko bakurwa omubaro obuikirano bw'abana borokyo balese chiskuru cyabo ninga batakere bafachikurusi kwa semire mu goseko butwa semiremo asibagoteba gwetani chishiringi chimiliyoni chimikianda na 12 cyanyara kabachigosira mwancho muligeri igaiga ibabegete asa maisono muwaziri wechisemyo musike Julius Ogamba asibagara goteba chiskuru chiricho boroso chibwate bono iga mwancho muligeri abantu aborokiwa chimiliyoni 5 nugutai 5 kurendekera bakora obunenki na kuligererio omubaro bakanyora nigo bali chimiliyoni 4 nugutakianda asibagoteba abana chiribu 5 ne 53 bataliko nyariko bakumanyakana asibaberete asesemeli jiskuru je junior secondary school mwancho muligeri nigo yatebekanete ngabana bali kirioro nigo bali chimiliyoni 2 nugutainye kurende maega yoko nyariko bagakora igendigiri kurukunga verification nigo siko nyariko bakoligereria na koranga kiere bakanyora ngabana abu nigo baitaneti nigo bali chimiliyoni 2 nugutakianda okomenta kana kwabo gatebekana nigore gwetanie nusu miliyoni mwancho muligeri asijiskuru jiche secondary school nigo bagoteba abana baroro nigo bali chimiliyoni 3 nugutaisatu kurende asibali bateba bakera bakora tubunengi bakanyora abana nigo bali chimiliyoni 3 chinugutaibire asibagoteba margin of error yogose utabu abana bali batali gutokoro nigo bateba bali chiribu 53 aigo mwancho muligeri abarimu abanana babekira maiso bachikoba bakanyora ibisusuro nigo bateba nigo bali 34 nabo bigo abo bisabali balese wizara y'ichisemi nigo bali 25 nabo gwesomera na kumanya umuchando uyu nene mono ngaki report yanyara kubage gosoke ne audit report Diana tuatebeti ku 912 million chigotebekana chichita sa mache abana batayo bagotebekana bali chiskuru abona yukora soro ototebye ayara sigazeti yawo Wanjito muligeria togocha sigazeti ya Daily Nation page ya kabere nigebwa tomogano bwoichania somo gakoyo masa Marieta Andrew Nyaga yole miaka 43 abeteka gusirio buguma bwae mega yo korangirwa no mosani akabatebyanga Arsenal bali kogenda gigaso mu cyo Nairobi manchito muligeria nigo tukumanyirwa nga kurwa sinsemo cyarwiro ensemi kurkwanga Gatongora nigo kurwa si county ya Kiambu umusubati we gusumuryo kurkwanga Edit Wairuri ntiga gukwerera yuriyo mo gakoe obeteka gusira ekera musani yakite kumuyi bakogenda gutara korende kabanga omusani oe niga bangete ogoitwa kwaye goikagusiryo bugima bwaye mwanchito muligeria ningana na berigi nkwigwa somo cyo Nairobi nga abasani ngo tumeka bare asogo itaba mu abakorende ndoche gazeti ya Daily Nation kwererere asabete gako irwase chinsemo ichumo akaba gako nkote gwagangani gabeteka kongentwa
na magiga yaye bataramongenta nigo basabete ba family yaye gusiamati yaye gutuma kibese kicire kiribu emiyemo na 50 mwanchito murigeria kurende nigo tukomanyigwa ngati babete bagukituma kurende nigabete kagusirimo mwambaye bakaba bagoswase mitandao yaye bagusaba abantu kibese kurende nigabete kagusirimo mwambaye mwanchito murigeria bagosomera ole buna banyanyimbo banyati bagokora ubunengi na konyora igoro ryo gusira kwae bakamunanyarite gagotugutwa maiga yogo itwano musani yo mwanchito murigeria toswaso mugano bayigora CPG ya gatatu ronigo gukwanera litsko ya ankyo litsko Innocent yatebirenga litsko ya rero nguciare kubeke ibirogo byo mwanchito murigeria egase gazeti ya The Daily Nation nige gukwanera iguru yo obwanchani bunabono abantu abangeritskeriria ankyo rikoro kwa nga Valentine litsko yo korokya obwanchani baote bangase gazeti yeye abange babo abasacha n'abasubati abamurati ante babamura n'abaiseke bono nigo bamwirenga nigo bakogenda begokie abanyene baote banguchakire emyaka 25 awasentali omwanjito murire nigo bono bagocha kwegokia bareboka asitokoma igwanga chi hoteli chinyinge naligasomo cyo Nairobi cyo abantu abange bakwenda begoke useme bagani abantu bachire booking bari singo mwanchito murigeria okunyara kuwesomera Diana nindemererie lakini tete tonde umutima gutokoirana na inchi nimbwato mugano ase gazeti ya The Standard yogatebanga billion shilling Valentine chi billion chikabekire ase ogochengera lituko lya Valentine omwancho murige togende umutimoko Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigono yira mbarato asena gakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase chigosori au egati abo chinchire cha munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Nensoko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Erieta Suarez Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuli yao Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boyigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyorere spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega tuline sababu yokole talentambe gucha kuliye byombo bunebi tutarira somo choke birigo na boiga somo chunyamira useto akirisi mese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angena
amatuko amaega obugima bwakira rituko bwomogusi nigo bware gusirwa n'oburimi rikomera riburuga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomogusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko tomocha Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Manjito muriere tugendete usangana ya sensemo ye chigaseti na gotebinga soko bokwana ni gona bwate gaseti kurukwa The Daily Nation na bono ni gotwari gukwanira egazeti ya The Daily Nation ye page ya gatata se gukwanira igoro litkoria mambia litkoria ankyo nilitsko rinene asaba ntabange mono bali babwate obwanchani manjito muriere yankagitinga nae no yanchite onye tubwati oyora korokyo obwanchani agumambi gende igorere no nyene getamtamu ngago nayo riroke ritko igonga sigazeti ninge gukwanira igoro yabasaya bange ase gochakire myaka 2023 abo batabwati abanchani asokomani gwangani gabange babo bamwire kochia kwego kyagwo ritko lya anki abande bagotebanga ne treat baguchikwegorera ebyegwa bachikoragiro manchito murigeria abande balia banchaine bachikwegorera na ebyegwa ngagitinga no maite Valentines metigose oyo minto innocent konyenkoli chengerare gusino mtandao oli dentro manchito murigeria korende nimbwate ekochi itogaigaritskoria rero omunyagitari tigarero muruko munyagitari bwabangana yona chigoto tebyanga Valentine yemo ebwate kale gosembono yachire gwetira se mtandao manchito murigeria wego nintwara abaswati babere abaguchigoto tebya guse ritskeriria ankyo dasma liberigo kolekana guse ekerenga keritskerio ngerekekyo manchito murigeria ase gazeti ya The Daily Nation negati yali manchito murigeria gochigwe somero olemna abasaya bange bagatebanga abantu banchiteritskerio n'abaswati tali abagaka kera abagaka batayitendo kwa spending kutumia chibese Rorera Manchu murigererie gazeti ya The Standard ni bwataka gazeti gakurungie pull out kaliora rusiga osoke na karukuchi gosoma gakurukwe Pulse page ya kabiri gazeti yengo kwa nere igoro ya billion shilling Valentine asipakale goteba ni gobono mwanchu muri babekire maisona goteba nga Valentine ni gobono yanyale ko bagekonyegerie nchira abantu bagotumika chibese chiabo na nemono mwanchu muri sokili bateba nga abange ni gobono bakanyora ko babakweroseli chibese mbara bya bakweroseli chibese igaiga bakaloteba abanyeneme bogani abakoni amauga nabo igo mwanchu muri ekento gotebekana goikera lituko ligoro kuruchise mochia Naivasha abakoli emiremo nigo banyare ko bagotenenia koira mauga chinse chia boraya nabono iga amauga nigaligereti chinsemo ao ime yense ya chinsemo ao iga Nairobi igo mwanchu muligereri oisekoligereri iga gokwada abale igoro yemebogani buna mwanchu muligereri abantu bagendete ko bakolijya mabagasi bachikoba bago ikaransa asabande bachikoba bakorara na nigo mwanchu muri batabanga chitaliki 14 nigo chiarolekanire kotenenia ebintu bigo kolekana se chinsemo ao anamone se gazeti bakwanere igoro yo muchiyo yo Nairobi bataba chi restaurant chindi goseme bogani ende nigo boni gayanyare ko bagego tenenia chi restaurant chiri chiri okogenda gosijime bogani eliyo kwanda Diana okolegende igoro nga reservations yani ogo book gose gwate abangocha gochanda abu nigo boni gachinde chiateneniri chechoire abanchani nigo bachikaba bakogenda oro obwanchani nigo borasembeo Diana otebire nabwate panel yesembambi yabono gobulia lenga ninkige chikaba kolekana nchendo chegaiga abantu bagokwane rubanyole chibese bijamonasi bali mogendete gokora boigo bali bakoni bisicha Akine twatebe tuwe bali bakoni bisicha igondo che ama bisicha bikogenda buraya byatenenire bikogenda bisicha tutaitiwa tegera bano ibinga bisicha mbiro na biri bye chibese
ebatete no ena so gwakanu to basi konyoru gwakanu Valentine etaraika igebe se ya next month yega ne irieche no Valentine abagakanya baguchi gogo kerie amate Diana tigango tebiga mbiyamona se ogwagacha economy go so chumi ense ya Kenya bisi chalende ya golirwaiga buno soka kuruga iga ensoko TV ogenda enso ike ground floor ogenda buno monto kwenda market yalia city market igukumira na nera inie bare ya meko ni bisicha igoro na roche ni chioda chiale ko bachikorosi goro mwinyore ebengia nene nerwe tobo semia mo baisa kulinga chibese chibe na chia amauga Innocent yango konya we second ye mabatete ngato basikobeka ne pin ne sirute lakini nabo kunyara kubeka no basemye ubwago mpesa kusoye bugori otari ko ye fold gose ko ye lingani oye omuntu liwataite kwa igo twasiretia magimaito tugasiria enibo yaito nabo igo tugatigara no butaka abambara ibago kwa no mwancho murigirari aba nabantu bamenyete senseme liyo bole mubole Portland yasemo ya mulolonga bagusiba mintoni matemba golitama mane moro aswago teba nga chinyomba chiabo nigo chianyara tuko bachigo tagurwa chikanyara ko bachiko yeligunse na namono mwanchu muligili bateba banki nigo babire bagwetera emechando ebirengera lyabantu mbabo goliti chiloni abantu mbachi toro bakabeka investment yabo umwaka bw'ichiru 2023 gwetani chiamate chimibere nigo chianyara tuko bachikwenyora chianyara ko bachitabwati omenye chiskuru chikabekunse chikanisa chikabekunse nabo igo mwancho muligereli abantu babegete byasara senseme bikanyara ko bakere ni mwancho muligeli musubati yo moga tabaniga begete chimilioni 3 gutaisana nemo asobwaga chibwe nyumba yaya nabo igo korose omenyo aseli tokuru ngambi the nabo niga ganyara ko ba kawe soki na gusaba murayibwense agatebanga umurayibwense nkonye nyumba yane nigo yayigeretigwe nabono iga nigo ntabwati omenyo mwancho muligeli onye kwalenge chinseme chia Portland ensemo ya mulolongo ni manyete abange balengora Diana ngakiye ya personal experience kera twali gutara no mungwana gete twali guligia agaburuti asegete na igetororo ego bale ko bon chiribu 200 abande bale konyara 350 nende mbwa bwate title deed gote abalenge nga balenge nchira go chikoba bako guchi title deed bagatagolerwa chinyomba cyabo chikayeli gunse gaiga bono nguru baroboro libwabo tali abuli oka Airways abantu bayereli guchinyumba wape abantu bayereli guchinyumba igo abantu aba bago chababeke nibo yabo umonchu mulina bo gwesomera gaiga ororenga ki bakonyara kwa bago teba obokongo babere bagwitira nyakwa bwate kintu kiago gali senseme ya Portland mugano no lega iga CPG kominalimo unyara kwa gwesomera sigazeti ya The Standard Kenya kwanza nigo yabwate umurubili bwogo koregende igoro kuchishare asiboniga chifile chia sokire na koro kinganga kibaba ganete serikali asibagoteba ebisa kubinde nigo byarorekanete ko taiguri baganonya ase serikali eyo ayango bwatekana numurayi oyu banyarto ko bakurusi kwa bisi umuske Rigathi Gachagua narrative ya shareholding egotebekana go yalinga sama karatasi yalikire ayanga kia nyariko bagakoreka no mwanchu muligeri batebanga bono nigo chi detail go se robot yoro yerwa sokire rwanyalto ko barwasi oli gwa seke gambero asibono rokoro kinga ki serikali ya Kenya kwanza umwaka bw'ikiri 2022 yanyalto ko ba yekwaga cha serikali yabo asibago tebaga igo mwanchu muligeri konye elio mana litarasoka nigo bateba ne tibinto bachiko babago korerana aiga nigo okoigwana kwale ngoro kolendelio mana lyumurayi bwense Dr. William Ruto no mokonyo ye esbwichinga kichi Rigathi Gachagua nigo bono mwanchu muligeri kwa nyarako ba gokorokia biribia nyarako bigokorekana kubwatekana na biribia ororoketigwe sekigambiro litukuligo mwanchu muligeri nigo bateba nigo omo wakili okurunga Peter Kimani Koira anyarako ba gago ikabosi bwekegambiro nande nigo batebekana nigo aromo petition na namba 15 asagoteba nga kubwatekana nama moche 40 ayu atumegete kumurusia omuske Rigathi Gachagua service yaye asabagoteba nga nigo bali bako bagana serikali ngakibaye baganete serikali bagoteba nga 20 asemia nigo yali ko bageko genda asigesa kugia Kalenjin nabo igo Gachagua nera goteba nga nigo egente gitabetege gwikira nigo gaiga mwanchu mulireli na bono igo isekoligereli na bokoranga kibanya tuko bako bagana serikali bali goteba chishe chino mubegeta
mume activate kumbe negento kialenga samaliko ndebwensi otete kumanya mangana ayo na bakogenda se gazeti ayo esomere na koranga ningikeli keroro Diana erengo tebalingi bisicha kwa na nubire na nderende na intunto bwata bancha ni baito banchi baito bale inkalia tuabatebiri happy Valentine's Day na advance ekolende sabali twaliganetie neyo chikobato kogenda no chikogenda men's conference ntutu atigeira abu ndoboto tebete kwegule buna monyo ngateba tindaiti ngake bati enkundi rero enkundi ya nere tayari no chuna kabukane karaga kera kinaoka wake enkundi rondo monjito muri ya tugotigana na mangana yo ningo tugocha gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na 2 ase ukwanere igoro yo muraibensi ya Kenya kwikira na sinse mochiria cha notisan hasibona betega kubwatuka chibese uchiase abasaye ndochigega n'abasaye kiribusano abo bwatukirete chibese kirachikuba konya gukora obonchori negati yali abeteka gukwanira no kuigura we border mwanjito muligeria border ya Kenya na Somalia asate betenga n'inchireyemo yogo chigokonya obonchori bakorekana chinsemecho nigo yasiekirwe miaka 15 no mobono wetera ase obonendi obobe wale ngasi chinseme chikolende otabirenga sumutienyo kano mwanjito muligeria nabega kwigole bode yo eri chiko ne kiabuna obonchori ngo baborigo kolekana chinseme cho na se gazeti ye nigo ndoche omuraibense nigo agokwana legorio kubwatoka kwendagera gucyase semo chiria kitari kunyora endagero mwanchito muligeria mogano yontu asanga nigo goyotigera gagura kinabo kunyora subu agara se page ya 5 na se gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na 3 nige kubwa egokwanera igoro yaba senator nabo igo aba governor aiga se gazeti ya ndoche na inspector general huwa banyanyimbo Douglas Kancha oyote birebuna mo governor de Bwensi otarigo chigwikira na moto ye senate abega ko ringorwa nabega kwirirwa egetambo kero asate birebuna abanyanyimbo nigo bari tayare kubwata onde Bwensi otarigo ikirana moto ye senate abega ko ringorwa ase bagoteba weterase oyo abete gagotenera gose litskori igoro oyo abete gagotenera okomera no ko gose committee babate bagotwara senator Kajwang nigatebire buna egati yaba governor bange nigo batari wikirana se committee kiagara nigo babwato bo tumekyo bobebwe kibese nabo igo obokurume nigo babwatira ntimo njito muligeria nabo gwesomera sobwagale ole muno mo senator bwe county ya Nyamira tebire nga ndigo batagete action sebitambukiro binyare bikoire Rwonde Bwensi utarigo chikirana ase moto ye senate abega kolingolwa mwanchito muligeria abega se gazeti ya The Daily Nation page ikomye mwanchito muligeria abo gwesomera ole buna abantu bari babete bakolitaya baguchikonyana kibese cyabe cyabete chigoteneniwa tokomanywa egati yabo naborokiwa negati yabantu banyate bagoteneniwa gweterase kyomekeria gya kiare Kenya Revenue Authority yabeteke gotinyo mwanchito muligeria bwo somera ole buna kibese ikigo kikobwatokwa na se gazeti na bokonya bwo somera igoro yekisemi buna bono kibese cyabatukirwa cyasi kiskuro nabo igo kiskuro mbeo naborokiwa mbeo gose feki tote banga la Ghost students nabo igo Ghost schools orole buna kigendete gukwanirwa mwanchito muligeria nabo go bunengi buna bwachakiwe kwene kyabuna ngo babale bakwirerwa egetambokero mancho muligeria kwegura mange igoro yo mu chando bwencharantu yo kwanereta sesemo ya Northeastern akibali goteba abana aba batigirwe nemechando asibagale goteba banke nigo basiririe nibo yabo na mwancho muligeria nabo kuligeria bicaga bwe korokyo mugako yomo chimbuli chiaye chianya tukaba chigokwa abo kuligeria bica ekorokyo bururu mono bwe nchara ira senseme yo sebono umwalimu oyo mukurunga Festus Ekidor akalegoteba nga nigo abana bange basiriria abayibuli babo kubwatekana no bosagani bwo kolekana nibo yanyarako bagegosira umwancho muligeria licingaki ekonyarako ba yekoiruna mache nabo igo umwancho muligeria abantu abange bamenyareteme chande menene gwesomera umugano yo asepeji yakabere ororenga ngakyo mwate ko bwenchara ogendete koleto muchanda se omwelio we gazeti ya The Standard page omweli gaiga indoche bagukwanira igoro ya keminano gekale gyokurwa na chinkundi gekotebeka no mwancho muligereri kianya kabage korekana igaba swakwa no mungwana yo murunga Jake Pauls oyo onyal tukaba gakutiga
gakurwana na mono moncho muligilio yo magatigara na kilio tebekana ni chinko machintindi aigase page yo moelio ngokwana bale buna igoro yo mo coach okurunga Thomas Tuke oyo ore mo head coach with timu ya Bongereza anyara ko baga komentwe konda yo chikoba gakogendereria koba ase team national team ya Bongereza go se team yense ya Bongereza kerabu ya Tottenham ngirikene mono atali mangana Innocent na mangana akurukuya Anje Post Kolgu oyo nyalto koba gakora kerabu iki ya Tottenham sikirite gikombe kilikia Europa League otukobwe igoro club ya Arsenal nigo kiago soletina kurwe golia ya Maseyemo ni timu ya Brentford negati yale Asensemo ichikosoli kinabekirire gazeti yane Asensemo Diana ni manyete nabwa to murobelio monene litukolia lero mwancho muligelio murobelio mobo asago chikobaga kwanera igoro yo bwanchani negento keranga asale igongo tebirende nga ni litukoli nene sana ase kalenda ya bali batagete komanyanga ki obwanchani boko soka bunege sicha Diana ngo kwanera ale nga kibako nyara ka bakubwaga chango komokonya no mokocho kuruku Albert Ndimu naroche omospatio yo moto gokora nerega igo muliki okorukunga kili Julie Obuba Lili lieta ya neri kong tiango ni famu tindirangeri bobo magesquisi orangeri lieta wono gakarogenda tona koligereria lieta liaye Diana inche egento ndago tebie eno kukuru musaraba mbiya mono sana Mr. eno kukuru musaraba mbiya mono sana soko basu murubili wen soko bwakire anna mono ngwante Innocent rero go kwebe kikosi akese nyenche chingaki nagekara ne bantagete mu director itatu bekere ekatuni yane era se gazeti ya The Standard yelinye kwanera sobwango yakare chingaki chiane chiai kiromo helio akorkwanga Lakilin okay Lucky Lakilin totebiare go se okay Lakilin okay ike usimuchi ukwana neki usio korano musonga kale kina bao tutebia gwetse wachumuligerire katuni gere page 14 ase gazeti ya The Standard aigangu kwana bale igoro ya omurai bwense ya Zimbabwe korukunga Munangawa Emerson gamentete emyaka ya kwabera abisi abwate emyaka 83 years bono gamentire ngo cyariko babisi gukira umwaka bw'ikiri bubere 30 kineki jana kirabisi we are extending the president's term till 2030 Zimbabwe cabinet iga ayakoletwe ase barasa y'abawaziri ngoye chorete no muraiwense igongo ruete advisory go chia sabanta bakabente tamu ya yabisi nere imchirende yo Zimbabwe bande gawo chikobaga go chorwetera ase kura ya bange ase bunge Zimbabwe Mugabe narengo Emerson Munangawa nere nara abororo chinara inarigiririe sekatuni ya Manjito muligeria ginko genda sekatuni yane ase gazeti ya The Daily Nation abagwe somera igoro yogo hitwa guseto kwanira igoro yogo siria magima kwa bana baiseke nabo igabangina sote banga abange babo nabanchu babo bakonyara bagwikirania ebikole ebyo nabo somera se page 14 nabo igo ase page 12 bagokwanira igoro yobokuma ancheno musamaro manjito muligere bagokwanira igoro yechibando asibagote banga bono nigo chi stock chiatigaire empty chitabwati chibando manchito muligere nabo gwesomera sobwagale ororenga narali bagokwanira igoro yokoboro ko gosogo chikolema wechibando nabega se gazeti yane ya The Daily Nation ya Innocent na ya lakini ya no manchito muligere teba get rid of that lock agego teba welcome to ODM ndochino muraibense gaiga ole kurwese dirisoka bakolende timaitinga kikwaba Innocent gaiga abo atete koigora raso ODM otebire Rusia ngekebuli no manyete ningo sifuna osikire abunoroche welcome to ODM bare bakumurangelia no muske Gladys Wanga na Abu Buru Odinga no arabu mwancho muligereli Abdul Swamad abekaro Junet Mohammed igona bokoligereli muraibwense gatata ko so yellow na orange chia umeranire Jeria Kirubo happy Valentino Day gochia se abasubati bonsi p na men's conference to all women who will appreciate abancho babo to banchete to aba appreciate korende amauga yaya ebesa eyanga egekoroto
ne boch mbuya ngiko sinachi ya no muya inachi gosomere ya sobwango Innocent naminyokere bintu byabandi byarenga atebire ebisicha yaya ebesa yanga nigekuru to ne boch na bibi gokwanirwa asomwanchu muligeli na bere ngoligerelia cyujumbe kiri cyaswa tiganda araligelige ko reje dayarete tukuruabo ulio kwanira igoro ye specific theme yeli tukeli barora bangendo chegaiga Diana Innocent taito soma chie o taito soma men conference ntwanchirana na Ben Barnabas biochemist nante bino akale kibatia te bakagwate ba happy valentine it is enough ntutie isanekire to isaneirabo wancho muligereri tigatokorerabo nawe wechiko igubone lyogi na ndora abuli abagaka no ne bitinge bali barenge kali matuka yabona akale gusiga segia basaye nyinche ye na renkororo kale na rengo na kinakubolinga no mutanda kana Wilson abugo muboli agotebi useli tukeli siga sega tatangwa kali similero ndemo ngayiwachi Zambezi mbiyamo no mwanchu muligereri chetire chitaika isano na ibire maiga ichinsa ibire che Innocent ngote mbiyamo no umbekese ngoro yago esakulinde na ndane mono ekera togendete esisoni yo gwanchana na nde mutuanchire ne ntwa bagaka toikaransense totunde birengera litolete chiru solution chikwaga chenka Manjito muligeria nchino ntigarite na egaiga ero ntaitenkorentere coach uchigototebi igoro yobwancheni buna ratotebi nga Valentine ya mambe nigo era somtandao gosinege ntokega ni kwenekiwa bantu bonsi baga ni gwa bokweancha bantu baga ni gwancho boiga bagaka na bangina baga ni gwancho na chigototebi Manjito muligeria igoro ya Valentine na boigo nimbate abarali babira bara baswa baiseke bachigototebi igoro ya Valentine yobuna beyariganitia guli tukolia ankyo Manjito muligeria tubate Julie Obuba na boigo Luckylin abarali baito banyari baotenga ankyo ngakibiyariganiti Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi onye kuboteri ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemirobiri yitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umuguse kera kama tingatara gaiketa oni ya nyamira na rena shauri sangwe ngararombo ijana umozu batera mabwari Muligereri bw'Ensoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kila litukulie iki guchakera chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo yabotuko kugwakorire emirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyandagita asekerugo orambulete emerondo kunyagusibero ngoli nari ase screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo twamereria bakaliya omotoya kabwatwa bakaliya omotoya kabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako.
Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingicha nigo tokorosia na koni chipetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamari tangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gutumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikarwarigo panya oroyo onde orenge kwa ende kanisa utigire onge yakonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwari erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimia se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora cingakale icyo butindu. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Unakusudia kwenda sherehe?
mwanchito murigeria bwegeta Sengen Soko TV na Chicago TV ngari tukoria rero nigo tukurira bakari tukoria ankyo nigo tukurimukira ritukoria mambi asabange bagochia korokia obwanchani na twatebanga nabo korokia obwanchani asayo monyene asoyo mino asia matiago lakini bono nigo tutaiti tukwanirenga obwanchani obomborobi nekirenga keritukoiriria ankyo ngerekeke gagani mbwate nago tebirera nkumuro kumunyagitari bwa mapenzi umunyagitari bwo bwanchani nero mwanchito murigeria Mr. Ndim nero tubwatega gatikara gukwania tumaguchaka gukwana omwancho motegereria noyo tuligeretie TV na nje tigande mbia monese mambie it's a great hope twanero tukumira ne mambie tunato kwana wira tatu ali atulengete search family so una Diana chikiro kwana lero tukuchukua kwana regoro ya abwanchani. Thank you. Kwa tukwanira abwanchani. Mambi ngo enole Valentine. I don't have a venue for Mambi Sekare, but I think Mambi is the day for my family. It's the day for your family. Yes. Ngote Mr. Ndim. Thank you. Nara chandane n'abantu babere gaiga. Oya magakuru kwa Kibati, no nigakuru kwa Innocent Onyango. Okay. My colleague. Boss ni colleague lakini twabire toko bisharanga Valentine neri tukuliyo korokyo bwanchani na batebiri nchone kinde singo gose kinenje bweka abanko yarokyo bwanchani asoko endanywe soda ngigore na chips oye kimbwato muntu nabakongira ngorokyo bwanchani na inche morokyo bwanchani batebire rituko eryo kagwatebunga Valentine happy Valentine gesaine ante binga happy Valentine yo monubuoka nigesaine ninkyo bwanchani kwanza to chake gukwana rilitiri bwanchani itogukwana chile bwisatu ubwanchani buna wachika ukwana mbara abantu bale 5 bwanchani mbara abantu bale ganko yogo chikoba a family na abantu bale family so chile bwisatu bono kado upano bwanchani tubona kwa specifically nere kwa minute asa abantu bale family usabantu bale nobo umbogani gochikobe family bono kara kwanira ngo bonsi yakego mambi to chakira sabantu bale bagochikobe gango yogochikotwale family mambi neli tukobwana ndako proof ayo monyene naki nole committed noyo wose ihomo kuna kungaina naga at the end of the time monyorenga mogordike mwanche so eneli tukelimo ndubona dojugo pinga abantu abangu bali bagupinga mostly yoli their level of line of duty they are running away from responsibility and the responsibility ne how do you onyoreli tukultu kwana tulitangani kerora ye no family au kerora is go so away from the other partner ngakimundo lyakolenga lyoko ofira so mama na lyo go proof ngaki abantu abangu boni bali no bwoba am I the one alright. So, mambi, prove yourself. Am I the one, man? Are you the one? Was it bado? Oyo nena karo. Yungu na kungaina lunga. Mambi abanta bange. They will lie. Nga nto kwa the meeting. Nga mambi ne kanisa ngoji. Ekasi. Mambi ne kanisa sometimes. Mambi ngo endegas. But at the end of the day, your family come first. Kanisa ngo andole ndura kana. It's an event for worshiping. Ngo andole egas. But at the end of the day, ngo ira norare. Nyomba. Ngo ira nore nyomba. Na kyoko ira no kuira na go groomed na way that you cast to kashif the other partner because you are sad about it. Kuira ne bitina. No. Mambi asa waka ngo ba encourage especially now the men industry. Mambi mukia ye umwanjo. Mambi mukie family yao. Wairase na barari no ekende of course ngurugare kwa nyomba lakini kara amwe okora amwendo morose umugorere kende isika is a one day event, is a gathering of their family. Igo mambe naboko bogori abana bago no mongino ende Valentine. Naboko bogori omongina na ewe kama ende Valentine. When we come about Valentine is not about specifically for the lovers, specifically for the family. For the family. Ono bwata abana ba unga yibara bokubati. So no bwanchani. So call your family, go with them. Iga no mo ikaranza gali abana bagenda kuragera gali probably abana banapanda snacks. Nalimo kunya kugamba why far have we come with the family?
plan kitobwatha for the next future. Are we going to fight for the best, or are we going to fight for the loss? So sometimes to the Valentine, people have taken it like a fight of love. Valentine is a gathering mogo ikaranza moja go discuss what is the plan for us. Apart from that, mwenye where we came from, where we started, and how far we are going. Going for very cheap. Money has no limit. Money has no limit. Much of the time, Valentine is not about money. Sure. It's not about money. It's about your presence, the power of yourself. Are you there for me? Am I going that this is my beloved, this is mine? So it's not about money. It's about noro. Yes. Igonga bono oyo tabwati bichibese mambitana wechanda kigicha baikaransa bakwane. Noro, are you there for me? It's not about money. Labda nabonda tebenga no mutandao salire kiagara konyoranga abanta bange expectation echi abonga ichire mona basai onye inje kinga nje tenyarebe nyareba ndetre gift na inje mwere gift ko somona baswati bakwiranga nje ni gift ndagete. So and that's a problem which you have. Abanta bange they are going to influence your social media now there. If I get anything about if Diana is dating Albert and Innocent is dating Mercy. So Innocent and Kabwate Besaya, Mercy and Diana they're friends. Yeah. You go Innocent and do spoil or so good at Mercy even to be Bono in status chia Mercy chico pump. Flowers, chianga, jisimi, whatever. So Diana never job feeding like upon Albert. Atarangulira. So you see, the comparison is what is killing the image. Abagaka banga jaku withdraw. And again, what they bring up, much of them bow then it is my power to receive the gift. Can you reciprocate it back? Because love is not a struggle. Then there is no love there. It's only that there is responsibility committed. And again, almost feel withdrawing. And go withdraw, he will go silent. Silent. Silent, Diana will feel now the depression. Yes, anxiety grow. You know, anxiety even depression. Why? We expected more from Albert. Now Albert got the lesser demand of what is expected. Bono kwa mawajang, Paulenda Albert and Dawes go anjeke, I will still now have thinking. Nka Innocent yarago rusiana nama. Basi. Ahubona ngocha kukoboria to wetoma. Thank you. Bantu talibons uma ite nande gento banda kumanyanga at the end of the day. Talibons to my tamapes. Alright. I njetinta tungonga ine na kinire kenyoro. Na kinire kenyoro from my primary, my high school campus no na the Nairobi. So ebi into bidena what the thinking about social media, about love, kana renge kenyoro. We are in get of out. Nebiabo. How? One go they have grown. I've associated with corporate, I've associated with staffing, I've associated with people, but you have any relationship. So I have built this foundation. Komanyanga ungie foundation ya love, ungie foundation ya marriage, ungie on these centers you can't compare with marriage and love. So obuanchana at the end of the day, mambi no kubane family. And I want to encourage Abagaka when they tangani. Spending on Valentine is not your responsibility. Feel comfortable that Nanje Singo and na Diana, I'm comfortable. I can settle the bill. You going telling one thing now, I'm sorry, I'm not using this as a wrong advertisement marketing. Telling Diana thing now, you know, you want to go near 5 stars hotel. I don't want to mention whatsoever hotel name. Yeah. Na Albert, the only place in when I go satisfy my pocket. No, whether probably public restaurant. The Caranso. Oh, you know, and that's but to what about it?
mukwane igegento kia muimo ase Valentine inoko power of presence. Or show up. Yes. Presence. Presence. Yes. Communication yarere ende Valentine. Onyorenga timbu atikende nje timbu atimepangirio maybe ndaito komenya bona abaibuli bane. You know, again don't get it tangane. Kero na tu ara Diana, tali na tu ara Diana cha konge problem. I get it. Onyore na the thing in a relationship in marriage, let me put, allow me to speak in English for this. Yeah. In marriage, a woman does not have a choice who to make a husband. You get it? So in a relationship, a woman has no choice on who to make a boyfriend, but she has a right to choose or to accept who to be their husband. Sure. You get it? That's why Diana Koro say no waja so bad. So to go to collect your policy so bad because it's all they told. So you go accept the policy of bad to make your to most fit. So kerana coin for communication yane yende tangani. Are you no line yane or thing at the college? Ozango wa the can I will push aft. Bono okumusano kukwalata mechando. Communication in a marriage or was a family. Ngiye more communicate. Because we are communicating. Yeah, we are. But at the end of the day, Nkimoko kwanera. Kwarori. Emechande guchiapo mwendeke tangani is about judgment. Oyo kwaneke liku correspond. Na wa respond with argument. One day bababere break communication igata ko teyo. Oya ago chaka ata itekia na yo tetekia. Iga in between. There is no encoding. Tindi korise nintagarere gendo ya kwana understand. Never wait na ki lakini ngende Diana kwana na kiyo tokona. Myself is my thing Diana gendo ngera kwana gore can make it a change. At the end of the day the force comes in. Bon mwaja ko ninjirana. Aigure daktari labda no tote bibuna aba ntobwate singles of course. Ntobwate boigo bali in a relationship. Yes. Singa babono batebire to atebwe ngangu chakire miaka 20 go 30. Abange batebire ngana bakwero kyobwanchani. Kwatebanga responsibility abange babo bagotama gose na bere byana ro monte ya ro kyobwanchani. Akinteka tangani why you single? Yende tangani magabe yangi ngiyole single. Why? The healthy part, how do we call healthy KFC? Obachen. Health. So that is cleanliness. Healthy, how do you, I don't know. Kopu go to a good healthy as a person. I encourage people to be single if they are not seeing worthy. So that why? Let me put myself explanation. How did I become a coach? You get it? Yeah. It took me 3 years single. Single 3 years. 3 years. I learned what I was missing myself. One of it is I did not value myself. Nale weanja. Nale kuka ni nasats for abantu bande. I was there for them. Lakini njengole I'm wounded in myself. Nabongo mukidayana mwiri no ane hoteli. Alikelia gordo. But when I leave Diana, njibu kango believe like, why did I do that? So, omondo single erebueka. He has chosen one thing. Igale single because igabwato mugaga po manene. Ali tukelia mande. Igale single sa ulia watu mugaga po manene. Gosa ali single because iga chose to correct. Kwa single. Omondo kwa single erebueka. Oyo wadanga I'm just seriously single is a healthy thing. Kerago wa single. In fact, that is the purest part of himself or herself. Anaboko rengere libya. Akaroku hira ebika isiko. One of them, the power of yourself is so magnified. In a way that you will get straight. Ngoruga I need to do this. Nabongo hira njibeka date. Nabongo igolere yangengia. Nabongo igolere endagerengia. At the end of the day, genuinely all the banga you are single now week. But you montra was single and be happy. Which is, that's why I'm telling you 3 years took me happy. I conducively took the happiness. Duration single. Were you trying to make your mind
Honorable ni ora weka mangana gomo. What were you doing as a miaka elietatu? A lot. I did a lot. One of it is self-reflections. Ngatebanga, if indeed the relationship was worthy as people claim, what is the value of it? What benefit do I get from it? You know, even though it depend on yourself, we deny to run away from the relationship. You can also realize that relationship, your goal, that to achieve, is not found in a relationship. Right? Your goal, when you want to make the best, you don't need somebody to drag you behind. Relationship is commitment. Mbako be responsible the anga nchuma tere arona achire date Westland ngumera nane noyo. So you are reporting. So keroli single you are reporting to yourself. Gento kutenda akora. Nga ingo move ngenda wekora. So bali single, bali genuinely single. But ngambali single bada bwa then commitment somewhere. I encourage them. The one to what genuinely single. Omondare amaitenga nchitimbu ationde. Yes. And in fact, abuna bwa bandu mbona tukubekera 100%, I support them. Agini bali bali single, but indeed bamaitenga they are in somebody's family's relationship. You are at the breakup of yourself and emotional damage you which go on yourself when you lie to yourself. So mbakwanji yourself first. You more than self-love. Self-love they come worthy. When you kwenga in a week. Na mine. Over the banganje no mountain the week like in ando what Albert Pi. So they come. I can get genuinely fight for the best. In fact, the 3 years I took myself away from any commitment dating, I grow strong. I took the industry of relationship to learn it. Maybe inki yako gechitina. Yes. No wanchani. Yes. Why did I took it that time? Yeah. Because I realized what my goal and what a relationship give. There is no happiness in that. So I learned to talk to Korio. You need to take a break. That is a pick up break now. Which does not, I'm not telling Mondaji will take 3 years. No. I'm telling somebody, how long do you wish yourself to evaluate yourself? We dikereri we bolia maboli aliwa tewanga soe kona. We bolia maboli. Yes. Manjito mulgeria negati alitogendete gusanga na borochi gago lidrone litkoli obwancha ndata tumanyenga ninki obwancha ni obona ndi ninki tora ligere tunyare to kweyaga chabuna abasubati buna bagaka mabego buna abantu bali barasobwancha nigonga nabakogenda gutuma ikirengere kyagase namba yetu studio 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yomoero tatebya enki omaitenga obwancha nabego litkolia mambya nabagonte ikweyariganirie kwigure Dr. Albert erene familia yonse yakoira tumetia abantu mbara bangiti mambya goche gutiga abana no mokori emeremo babokori wabere bainde no kwa iguru mwanjitu muligeria ali tukolia ankyo genda ne familia wanye kukwata abana na barabu borokyo wancherende Valentine ne ya bonsi unatugendete gusanga naga somtanda ito Facebook mwanjitu muligeria no to live na bogo YouTube na bokogenda kubika ekerengerero kyago ginko ira na gucyase omogeni tori tukolia era tutebinga obwanjani wo se Valentine ne compulsory. No, it's not. It's not compulsory. No, it's not. Why? It's not compulsory. It is it's a refreshment of mind. The compulsory it's Valentine. We have to do it. So if Valentine kwanza tianara kuvoli nda kuira ni mega kego. Valentine yeye ebinte byoko kora mandi. What if you have been doing it all throughout the day? Of course, this is what you've been doing before. Abando bago find it objecting tomorrow. But I did not back to my life history. When I was growing as a young boy, I came from the village to the city. Ngacha with the village mind. Alright. Pintogrima no ebinte bingi biaro koleka ne town yana ko ranga diare taboos. Get it against my growth. Igabando waliwa ko post much of them. If you go history of them,
they did not gross knowing them. Lakini bali bara doing in the inga go koreka na bire. They don't find hard time. And I cannot say Valentine ya bunechete onye kubwate history. I don't know if our parents mbono mboli tata meti mambi Valentine timeti kusena. No, he will never understand what is all about it. He will never understand it because it was people who had their mind in love. Now bacha get their condition. Bacha ko proof that ground order this is my best partner, part of us. Baka grow no go correct no one no. So what you got the yumugaka in the 1970s 1960 they were there. Issue of Valentine was there. Lakini there was no power of social media. Interact. They were there. Valentine was there. Lakini bono bantu bale go spreading and this is what we expect, showing love. Yale ko bako. Na baga kabali bali ngikyo na bangena by that time mbabu at their way of showing love. In fact bono na ndaba ko ikarasi bako thing they are showing love. Yale nge so legit. You get it? Nduga kama no matter kutaka go make it public exposure. By them they were showing specific also mundo wakade were committed to. Again, right now to the choice of choosing who will be my partner. By that time, there was no choice of who to be your partner. It was a community arrangement. You see now the difference. So, people have to go with the way things are. Ase choice omuntu naruguchana ndonyoranga aitha onyomire omuntu atatagete uso omuntu atatagete kiara egenuna naroriga city gotebanga mbali bagotaka baorokie lakini basinyukorokia abanju ba Valentine. Did they make the wrong choice? A choice, it's not a wrong choice. Nande onyo muntu wakumake wrong choice mbako sinyukorokia omwanjo ya sabantu nikige kogera beki. They made a right choice. It's because of no gotwara ile mnatanga chicho nje. Risco. It is a risk. I put like that. Because Diana Kerongo choose to make Mukungu Uzomo Mwanji. Ingi kiara na choose. So taite mumenye. Oyo no muntu na nyomere. We specifically now talking so muntu nyome so muntu already ko nyoma. Already ko banere mumenye namu. I've taken steps. Na already Diana na Mercy in the field. That's why now the Mukungu tabwati a choice on who to be a husband, but has a right to accept the husband. Sure. Right. So hiyo mwanaume yeye amekuja na mikakati zake. He has already given the strategy Diana and Jabon on this and that. So how long do we take it? The period yoko iraga ko evaluate Diana. Then in a kyojo go jako tebanga now you are hiding Diana, you don't want to show Diana in public. Are you proud? First question when the kuri mundo you. Are you proud in abana bao? Are you proud? Because Diana ko ira abana. Are you proud ya abana bao lakini wangede? Diana. So it's not about the problem ya Diana ko tauro ki westration or to the public face. A problem no mogako so mo ise ko. Whoever who because it can be both sides. The problem is the other person. How is it a problem? It is not a hasty decision ya megati. No what it is. That's the only thing I can tell. It is risko. Yes. Ikonga omanyenga ngotagete. Ngotagete kwa menyanere. Who do you want to spend your life with? Yes. Korende ekatuko kwanera nayo. Ntubwate ekatuko kwa Valentine actually. Ntubwate Father's Day. Is it the same even to be talking can Valentine, Najigo Cherono can Father's Day, Mother's Day, Women's Day? Before we talk about that, I will take you back to birthday day. Birthday day. Before to Taraja Father's Day, Mother's Day, and Valentine. Birthday. Why do you celebrate birthday? To appreciate myself. Yes, I would not chiro mwakondi. What have you done before you moved to Mwakonde? Maybe even to me na kwale kurumega kaikangu ya appreciate. Thank you. Much of it, God forgive me for using this, because men will sacrifice me here. Kibatina ko igwete na innocent. Birthday for a man is a burden. So, Ogaka Bagani, you go celebrate birthday? No, we are not limiting. They are allowed to celebrate.
But the moment it comes in an Albert or you celebrate birthday, and that achieve anything, it will remind him that he is a loser. You get it? So much of it, happy birthday ya mwanaume, it is made with a lot of commitment. This is what I've achieved. We expect your birthday, what is your achievement? You give us a speech for the better future. Like, you know that one thing about birthday, no cake, I'm no longer a kid to buy me a cake. You get it? So, inje gambo nato kuelezanga the best thing I've done, na imukiri family yana nanye bro, protected, nanye wole land, I'm having achievement for this. So birthday no will explain what you have done as a man. What you have achieved so far. What you have achieved and what you plan for achievement. You get it? Because now you know what plan do you have. A man no go ikaransaga. Iko kwasukire tatabe miaka ko 29 wikire 30. 29 yengi ku achieve. Thank you. 30 yeye inkyo plan tiko twara mutwa. That is the reason why we can celebrate birthday. Those are men. Lakini when you talk about anything, you celebrate birthday what you're doing. You let us wait to update your CV. So the one has abasubati. Birthday you must bad. Much of it is she's talking about Avanda. I get it. Naroja Avanda wa uchiasaga. Much of it umukungu yogo chaga iga ajito ko create generations. So she deserved the birthday. You get it? And she has achieved it. I get it. So it's good. It's good for a woman to celebrate birthday. For then a man, for it's God. good. Yes. For a man, is happy to celebrate birthday. Karana to take the achievement. But we can't come on your birthday that we are coming to celebrate. Akukwangire challenge. A big one. I feel like if you men, wanya baka kama go celebrate a birthday, inga umwako yobono nyana 29. Kwarigerire gatiga inga ninki gwa achieve. Na iga mutungi go chigwa achieve. Then why should I celebrate my birthday too? Cool. Na tingo me as a lady, ngese na inje ninga ni rindorenga aso mwako yo 25 years. Inki na achieve so far. That's why we So 26 ikarona so. Ninki planet ko kora mutugaiga. I feel it should be the same. Take it as a challenge and a positive way. Toite tolangeria birthday yao. Why do you have plans? Show us your plan. Sure. To erase what's your plan. The whole thing you know when you are growing, forgive me for using this, it's a bad example. Sure. You are approaching your death. Yeah. What mark are you giving us? To get a landmark, even if it's your birthday, you are challenged us. You have challenged us. Then let us go to the Father's Day, Mother's Day, na Valentine. Father's Day is not a public thing when it comes to Father's Day. You don't expect to celebrate Father's Day, a young boy or the white family. Kerogwan was celebrate Father's Day. Who's supposed to celebrate you? Sure. So is your wife to celebrate and your children to celebrate as a Father's Day. Now, very responsible for a gift. So, your wife will say your children. Those are the people who knows you are a father. Sure. The same way as Mother's Day. Asumuga kabuna njumoji. Inki wa koleiro mongena, I'm so proud of to gift you. Alright. So it is me na bana to kuregi a gift. A gift. As a husband, I have to lead the children for the salvation of their mother. So Valentine comes as a selective day to specific people. So Valentine is only for the family members. You're going to be a Valentine or celebrate. Yes, now it's not for individual. You know the two nimekuelezea Mother's Day no mogako kuoregi. Nimeelewa kabisa. Iko mambio nye kimbwato monto ezawadi na inchemo na rangi. We expect both sides. Treat me the way you need me to treat you. Yes. As a Valentine, your expectations, sinchira, or maybe you have a plan how many you spend, or you just spend. Buna, unya dinner about 30,000. Inga mwen spendi
do we have a plan? Should we have a plan? I told you, Romo Chaka, Farenton is not about money. It's not about money. About presence. But to achieve hotel. What gift do you want to buy? Now, in a graduation, I expect more, I receive less. Are you getting? And I give more. Now you see the problem, yeah. In my mind, expectations are high. And you nilikuwa nakwambia divination of love, 3 stages during dating, courtship, and marriage. Now the under age, the 2. Of course, change everything. During dating, love is imagination of fake reality. Again, to imagine it that that's love from Albert is not what Albert imagined. Sure. Just sorry. Imagination of fake reality. To go to Tomirana once with your Lucifer cloth, so I'll always expecting an avoid future. To introduce ourselves to the parents. Now we are in under courtship. Now love changed from fake reality to infatuations. How do it change to infatuation? I expect njabono kuja go beautiful up inda anje Diana mono kuba Diana ona nganje. I get it. That's the first is mother. Now what I think aki inda anje Albert mono kuba nganje. So that infatuation create a barrier of the two. But a lot happen here. That's where the foundation of family, courtship. Kedoko and marriage now already we have decided the better the worse, we will die together. Now, this is commitment of responsibility. This is commitment of responsibility. This is not about fake reality. It's not. This is reality now. You get it? You commit to responsibility and duty. What's the commitment? No, Abanga, I think they end up here. Courtship. Courtship expectations, such rigor. Infatuation. Are you imagining Albert? Because now you see me in a suit, probably you see me in a social media, I have the best. You don't know my background. Now here, you imagine the next 5 years, the next 2 years, the next even 1 hour, Albert is going to give me 100,000. It's going to give me 50. You know now you are infatuating the reality. The same way you imagine, the same way we imagining, hey, you know, Diana. So there is a lot of imagination, but the reality when it comes to it, Albert withdraw. Now tell us about commitment, Kerora say marriage. Yes. And how you can show love. What commitment is you? Can I shock you? Shock me. There is no love in marriage. Marriage is not for lovers. I get it. Marriage is for the pure commitment. Commitment. Yes. No kumanyanga reality is lunching that is where the responsibility reality is true now. Nalibono ga wacha katura na mega ali so then naki abanta bange bacha ku imagine abantu mbata to expose Diana is my wife. Diana is what? Ningi igento gilikuwa akora Diana leo kora the time mwale in courtship. Diana will withdraw yokora. Diana was a clean girl by that time. I'm using example, not for a bad reason. It's okay. Diana no muntu alikuwa ende kanisa Diana no muntu. So ebintu birina attach it, and the moment you attach ebintu se umuntu. Kera uja ko stop kubikora, withdraw comes. Manchito murienge itenga. Itkoria rero abange babwatiruga iga kibati metinga kiora tebe. Metinga kiora tebe gaiga. Yes. Sagudi itkoria mambe na riro rire ikire. Kibati atebanga ekanisa gochi. Yes. Neigwa kangana getega ka men's conference. Yes. Is it allowed? Men conference is a group of men who came to be responsible. To be responsible. Who came together to be responsible. One of it, God forgive me for using this. This is the first time I'm declaring.
I can even prove to you, I had a membership certificate. I get it. I took for the last 2 years, I was a member of Men Conference. I'm still a member of it. Why? What do you teach in the Men Conference? Be the father of your family. Are you sure that's what you discuss? Can I show you my certificate? Because in a waiting a Men Conference, bago kwanira igoro ya koba stinge kota utawato kachibese. Stinge on what? That is what you need to know. Yes. The policy of men is Stingy Men Association. Ekiumbike kia bagaka. Lakini alikio kwanira igoro ya Stingy Men Association usekinike ngao. No, that is the same. Why are you stingy? You are stingy to build your family. Are you getting? So you are not stingy to your family. Your family. You are stingy to be in your family. You are stingy to others so that you protect your family. Wow. Are you getting? The first, why do we run away from it? So that we protect what we have for our family. It's not that we are running away from taking care of the family. It's our family. It's my family. Abona bonda akire innocent chinkobe. Kibati ase studio ito ya kabere. Yes. Onye nabo igo. Na nje na imokiri amagoko igoro. Tabiringa. Agu na nchirani. That is how it is. Lakini saurutwaro kwa lero bwanchani. Lero nata gitu mwanchito mulgiri ara igwanga Valentine ye ninki. Wale bakuboli Valentine tari rasma. Kwanza bwanchani ninki nche nabongo enda onye netriti eyo. Ka innocent akariko genda gari na masi. Chera bongo genda gari nche kwikangera ageri ngole gitu kiri bakora. Onye ne no kugulinda agira kugure yanga na bomo ntokwegorera. Yani bono tugutwara baisike bakorwa nga independent. Ladies what aitebe kolere bintu biri. To understand. Independence does not rely on little women. Independence comes both sides. You can be independent man, you can be independent boy, you can be independent girl or wife. But now specifically to an independent girl. You get it? What is this independence? Do you want me to expand it in the book way, or am I expanding it in? Expand it next time. Independence, let us limit to specific day. Independence comes with a bride. Independence is the best thing you can do yourself. In fact, wanasemanga is a responsible thing. Unakurai weka, take yourself your responsibility. Go outside there, it's not necessary that you can go outside. You can even buy good food, you be a chef of your own thing. You eat, you have a rest. So at the end of the day, you have no art obligation because I was not with someone. You wattage your happiness with somebody. If you want to be happy, be yourself. First thing. So it's allowed. In fact, it's very allowed. Allowed 100%. Wanasemanga, the first thing is you can't make somebody happy if you are not happy. So be happy first. In fact, it's a training. You are training yourself. I, Diana, expensive. So next time, if Albert comes in, you should do more. So I'm willing to take him out and give him a gift. So, and also do more. Yes. So it's allowed, it's normal. There is no any... Kentonke yo kibeno kwa independent. No korokyo wanchani. Aibieka. It's a self-realization. Anyway, Mr. Albert. Ito piki yendo chere ntambi. Piana kugani happy Valentine na ene familia yao. Thank you. Mambi. Monda girimba kebicha. Naro chia bantu bagote bario sumtandao. Onye kole ae ono mongina na bana. Wikotwara muntu wa kebicha. Osota itandene simi yao. O wa kebicha seki. Erata kabatia sagochi. Anye tabatia sagochi na wagocha wa kebicha. I'm just kidding. No, it's okay. Where you are, where you will find yourself, the venue, there is pacifier. I guess it. Thank you. There is pacifier. Excuse me, can we have a picture? So you can't expect to plan. There is people having a studio
ye biashara. Sure. I get it. So na mo walk in, mo ko be just a couple or as a family. You won't get that you must book somebody. Ama you can book for business. Sasa. Lakini temine tinga and again, again don't get about kumanya. We are not committing the whole day for our family. Sure. Ndomene tinga kurumambi paka maragoba. Valentine. I will be with Dana. Okoroki go bwanchani the whole day. Then we will sleep hungry. Then we can't go to church. Mr. Albert, ndaberi umurigeri ngenteke mwigoro ya litukolia mambi. Elirigo chaka rero. Mambi, take your family out. Mambi gendo bene family yao. Na ye be responsible. To jaka de banga nditino ja koleke, tino ja koleke because nyale vetake koreti. Do it your family. Ntu atite wo choose your family yao. Na I want choose it for the better of yourself. Make them happy and be happy. Ndaberi innocent na kibatinga neyo. Innocent, they have chosen the right way. The right way of being stingy tomorrow. Being stingy, but the minute thing at all over stingy to your family. Cover stingy to the outsiders, but protect your family. Thank you. Yes. Innocent gaite wana kwa gokire kibatino chigari ngo iriya takare ko no manjito murigeria irere twargura kwanero bwanchani. It was very short. Taite wana leta baisike bari babere batebinga mambi ngai babo chikoba and what they expect. Actually ntaiterero banyore gaiga egento gwante bingo kuira rikote. Ose bacha bago petrei. Ngo manjito murigeria litugura twargura kwanero litukuria mambi kera maimbini maitenga. Abantu abange mama iten Valentine nabora besko gali ayetura manyenga Valentine ninki na kwenyo ringa litukuria mambia ne litukuria go twara chingaki no montori bwanjite ne amate yawo ne familia yago korende tiga nganchere Albert sagudi mambiere Valentine akwani morgyo ina bana. Thank you so much. Naijaro, let me say thank you my Nimbate family. Nimbate family ni nyomete. Njitiga ngakero morgyo ne dalbia kero bombia mono mambi so rangire tinkwanga after kanisa Sumoko irana. You are going to church tomorrow? Yes. Or Saturday? Yes. The one the kijana the utarama narende lakini is there is alvia. Kuwato koboka naga mwike kanisa mogokole kanisa mwike asmogo chawika njina wasawira maya. Thank you. Asante sana. Eje Nensoko TV. Eje Nensoko TV. Bumugusi. Uboroso. Bumugusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&J, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja.
ebagoteba ng'o goseka omwerio nero goseka buya maega yokonyora mang'ana mange korwa segeteseni kiao segetegia Nsoko TV boni go yaikirenga kingo koreta ng'a Nyasaye nigo ndakoretera omorobiri okorokung'a amegerio yebeberia omorobiri nigo ndaorete amo n'abasomba ba Nyasaye abwasturanya ko batukwegera ring'ana asobwagare nantari ayoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tukurwa ayankira rituko rye sabato rya bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia weka chinsa ibere tomocha gekora nchomurisyo ngaga n'abasomba ba Nyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Nsoko TV tuchikumirana kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Nsoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena bakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase Chigosori au yagati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ugo ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonsi nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene Nsoko TV oboroso obwo mogusi na nche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Erieta Suarez. Eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Manjito murigeria wegeta seni Nsoko TV nigotogendete no murubiri tuwo mwaire togotebanga n'ichinga kichiria cyo mwaire cyo murubiri Nsoko bwakire entunde ya gatatu togoswanande asawa swati kagani bataba iseka abanyaruka manjito murigeria nigo bakometa meta togotebanga mari dadi kabisa na babegeta chianga chimbaliri bante gusena chikobeko ankyo Ichimbaliri osene ndyange ndawe korokyo bwanchani kolendo manjito murigeria na ndengo kwarigana asomorobire Nsoko bwakire chinga kechi niko tugokwanira litukolia ankyo liko kwanga Valentine eriko igoro yo mintatu tebiringa 20 torokie obwanchani asiama tonye kubwata abano nyare gokuba ikyo manjito murigire kolene tiana mwanchira Lin anyare ka okwana kwanga Lucky Lin bonsi na baralia na noto na barabuga igo manchito murigeria na muinopi nimbwate Julia obuba tikaliniara tukwania atotebia sakoro tumeguchaka manjo mutegereria yo asigiteseni Nsoko TV abona maigora samrita na ngoro kulina tsikimto usela clean ase mtandao yonsi TikTok, Facebook na Instagram ya bona sire tukorero ngochiro tukoro kwanira mangana tora tate ya sokoro simo sioro metela clean enakaga no mu America ya la clean ni kinemuyane ya nsino mugusi karibu sana tiana ra kwarigania turarigania na Julia Obuba momo ancho murigerera kwa Nsoko TV koro ku Julia Obuba korumenyinkwa kitutu kisi Central Ward
yari bari chache so muindi akuru Julia ngakikwa beke mbaliriga okorekana smart sana. Red symbolizes love maandi Valentine's twalichaka mapema Yonje na ba Petrey lero Valentine's tukitoka hapa iko kunga Valentine's aba iseke toko enda kushereke. That's mama ende. Ne rasma to ende. Ngo yanga ne juko chakubeka. Ejirendeka kwa beke ende nero. Red nero yende ya mambi. Sawa sawa. Linet naye. Ndochi naye white yago koro kariuga lakini irende mbalirire richire. Ya mbalirire richire sengento wateke manyerere buna abanchani okwanchani nabugo chikororoka nasi bitukoria mambi lakini bone watu wachande kualikani biguna ki umupango mambi ne kyoko chikora. Obwanchani ubonkiri tukoria mambi matuka yande bwanchani mboyo. Wanchani mboro lakini that's a special day. Wanchani mboro kera rituko walipatanya kwegwa mauga mami nalitoko ego. Walitotanya ku Juri kero kwanira obwanchani mboro karante inga ki understand obwanchani iduna Juliet obwanchani nje ndate obwanchani negi kero montani akokoro ki like ana care for you muntu kakogotomera chibesa nali obwanchani ne chibesa igaye ngonye besete yo bwanchani mboyo bwanchani mboyo nyesa yo bwanchani mboyo Juri miaka irengori miaka mbata 22 lakini watebire ngo bwanchani bwago nebese sasa ina uchumi na kyo montako woro kyo bwanchani besete obwanchani moko wa Mwanjito Murigere angagitenga nande naga niri gotwara omukochi uri ne daktari antebinga bono Juri nari asambo Mwanjito Murigere anga yari tibando chiko gachwanga kitogoteba kibatyo nyinyori ase twakagachire chibando bono Juri eleni gasambe kiage agoteba ngonye beseteyo mapenzi tayo Linet inkyo bwanchani asori. Intevuna Linet ingo tewabuna love comes from your heart. Tingo beka chibe sororo egenti kitangani ngoro yawo naki wanzani bore yani let me say it unconditionally. Tingo bekerekera ongi gento gete nakiko gero wanzani bogoswa. Esengenzo kyari ko bana tibese tinjari ko boro wanzani ubuna bado. Bono inses asintina tebena atu wanzani ngoro yawo. Bono nye kinde no mwanzi one anye twagosa netana botu kwabera na lakini maina kure ngoro yane ngo mwabera na ande twanzani kure sengoro yane sengenzo sangine konyora gusebese itabwati. Lakini mambiaro nimetengo ngorare gento ego symbolize na obwanzani mbogenderete. Erabalire ngamambi tari go kugorere gente kyo tagete go setari go kwa kende gyonsi. How will you feel? Makiora igwe. Interfere vibaya though. But since I said that love comes from your heart, kina nagendere gotewa se asimili net. Julia watebiro nyebese teyo mapenzi tayo. Ebe se ya erendo nyete bwati omoy. Nje. Na kiye ki. Bosota itere bweka kwa ebese yo. Ya. Agwa sebesa tekere mwansi mabwata chibesa. Ni girlfriend yawe tebwati besa bwanchani mboyo. Boyfriend naye tebwati besa bwanchani mboyo. Orarusire ne chibesa so bwanchani ubu. Ngikera atigara. Kende. Igo bono onye bese te ya edo taiti bwanchani. Mwanjito Murigere onye na wate chingaki. Angangwa ngakere siminge gaseo gitaseri getu gya Nsoko TV. Onyare ko gonkwanera na Juliet akorwa nga Julie obuba kwa igula abantu bamenyi nkwano nse asomore Julie otebirenga erobwanchani bwae oiseko rusia besororo kenenge ya corona nda so bwanchani bwo Mwanjito Murigere maiti ko stato mino na ko watcheti Julia sema mino na ko watcheti atote ingebeseye nereri yani Julie wateba ngo besere teyo wanchani mboyo tayo wanchani mboyo akimo motali ubwanchani Julie besere ni muraenda muigwane moyenyoramo tonyoramo alafu wono tonyoramo ntutwense watebira tonyoramo tutebe tokoreka totebe bono Julie kwa rule skuru totige boni gasi kwa ikire kwa rule skuru kwa chakire ko ryegas to kurwanga job hunting ko ryoregas toranyora gasiye onyora umuntu nabwa tebese ubono ni oyo wanchire nabwa tebese ai tubwa tebese igoro chikerengere kwa mwaga tigaiga
Usoko ene kianga kwanyoli roma yako soma so wanjani. Ya. Nkoenda service. Linet. Yeah. Basi nyuri kindate ila de Juliet. Otelinga. Ere kere ngiyo gikomo ngsa. Otelinga nebes. Nebes. Linet, akiora mote Juliet. Juliet njengo kotei. Ebesa ronengiera ko muntu nteo tanchitibesa. But labona antitibesa chabula tunetingwa antiti is nothing. Bona ntitindiko tindiko veke ke wanga sitibesa singenzo na bara ngetibesa jito labona chitagete. Atule timwa antiti tindo tikose amapenzi ayinare strong. Bono Julie njere tibesa nteo tanchitibesa. Bono wagwaro teko beka bya Julie dane tigana ira na sore. Mambi 40 irweke egwa. Ekewe ke 40 ru nigo kiregeke. Ayo nyore kwa ira nireke egwe kenene. Esa guri bono gwa kwanire bese. Nigo kwira nikego kya ubaki onyori kwa mwesimi era kwa gose ne charge yesimi. Charge yesimi nesimi. Ya. Gawe toko beka nga XN. Excellent. Juri go kwera ni gift yao. Gift ena kingo ko yake nayo ngeke. That hiyo makes sense. Iga sai asai Valentine ngen community asore. Valentine nche eminity obwanchani. Like no nya nabo okoro ki obwanchani asima mumino. Okoro mama mumino no nya ne simiyo. Go start o mino. Go so mosanyo. Tage lazima be boyfriend go se girlfriend. Valentine yenki utagetege koleka na asore. Aibuna Juliet. Nche buna nche mambi. Mambi abasani bali bana bonsipi. Chibesa so bonge. Ebiegwa. Ena Bible baba ibiegwa. Tari rasme be boyfriend by the way. Boyfriend ni ngora wake woman inaenda goti. Kwatebire bese. Kwatebire omusani yogo asma tuare bese. Omoibori era no tagita ko enere e gift atabwati bese. Ya. Moibori ntoriko betereri. Kina so boyfriend go se girlfriend ngabu ko betereri tori. Era ko betereri. Anya to bwati besa inkyo go sara so bwanje. Inkyo ko bere boyfriend yo muntu to bwati besa. Onto bwati besa inkyo ko bere girlfriend yo muntu. Inkyo ko ligio. Na uchumi Linet mambi uchumi ero ne ko ngetekerase. Linet ritkoria ankyo abantu mbachibe ebiegwa tomaite social media neroro anabokonyora ngo musani ogoiru naye turanyora kegwa. Mambiri tukuria ankyo mwanchi obonye kubwato mwanchi na chakole charge yesimi. Nero maybe otabwati neranyora. Naye no chomo golire simi. Omaite tari ko tenki akogolya ne surprise. Ngakiora ire egento benekyo. A gift is a gift. Whether iko kubwa ama kidogo, a gift is a gift simply because once and you go to consider both sides. Ntoriko egemea pande moja toko egemea gender equality kwa men na kwa women. So na ngezache yo me I can appreciate cause just it's a gift. Even to binde guti aguntokore. Linet uranyoro mwanchogo abantu tari bonso konyora bago sasokero mtandao. Gusokonyora tari bonso bago sasokera mangana ye birthday, Valentine, ebinte bibya social media. Onyore ngana ibiko ko bisasokera. Nkiora irengana mneju ugo komoira omoroke osigo koligyo monto gusasokera ebintu binebyo. Nitakire sasokeru lakini ese mitandao mbari bakorera bo besingenzo batanyora ebintu binebyo. Maybe batabwa tokugani wokonyora lakini bono kwabo koke gose kwaba bata utaikirani kwabo ngoja ari tukuikirana. Ena aliga sabantu bago sasokeramo gosanye ngore kyaba lakini ngeko babo besingenzo eneli tukulio bwanzani tutakire to celebrate twins asekeria ke twanyore. Kwanyoliro mwanchani uyogo inche Diana ini maitenga mambi Valentine. Noyo onyorenga taramanyanga Valentine ne kale mambi. Igo kumoinyoria osigo gwashum onya mambi teyo oganyeri tukeriria rochake kumoinyori. Bunenjere rende toko inyorani. Lazima muinyori na maitena ne mambi Valentine but huenda ikawa maybe na bara hivi lakini lazima nitamkumbusha. Yeah. Siesi assume Jori no muinyori.
Anje ya. Ngotamaitika ki Valentine's man. Juri wanyoranga ayeni go umaite. No any birthday ya ongwe ikere. Onyora ino maite tariki, lakini yere na ba maite tariki lakini bwebire. Uitagwa ancheti. Uitagwa ancheti. Lakini umuntu akuye Valentine's ne birthday ya uitagwa ancheti. Juri, pote bene gasiale. Egasiye orurole. Kerani ruorore ityonyore nga gusega indorara gusi obere gasiye yonyoro. Bwebire litukeri yawo. Uswebere nga mabi Valentine. Iwo komotiga. Abantu nabo bakwe babantu babwate bindebe ngemetwe. Ati nkomotiga, lakini umuntu ogwanchete takwe Valentine's, takwe birthday ya uitagwanchete. Manjito muri ya nyamangana juri. Ke oino yondago chiwo gukora Valentine's tagia. Onyo ebire, tagia gochikoye kegweki. Ngomanga. Manjito muri ya ne birengero bya juri. Bado otebiringa no ne birthday. Tokani ribwe tariki ya gotebete onyo gotete ngachita tariki 11 ni bate birthday. Ai manyango kori kanse. Juri, ekera ibangi orakore. Lio mana lira barora ne line na sana. Oranyoranga lio mana iri wachiro kwa mana juri wa kiroro na inche revenge. Revenge. Hey. Juri tigatora cha sharing cost. Mambi. Ngota ita spend mo. Sharing cost. Ngabo mate. Na ego depend buna mfuko yenu iko aje nyinyi wote. Emogotware plan mapema nao that wako ananga asibese tayo wateba ngayaya. Igo moko banga mapema ngayo go chiko spend echi o chiko koraiga osenga kyokora nao spending cost ergo ikechiko bo. As the man you should spend more. Yeah. Aigo majito moyeria juri otebinga aibuno mo mura we go spend more. Keba timambiga kie nganchirengiche men conference bono nganchirengiche nana kore kanisa iga juri nje nakwera men conference tutane naye masoko ikari bago kwani ngane mpo baramo ba ya tinko baramo obatige ya whatever sharing cost yero that's smart spend more man should spend. You know any gift you gani otaitenga gole kenene ukobo sindi a man should spend more. Lynn. Sharing cost. What's your idea? As Julia said, a man can spend more. You know, ni ukweli. A man. Yeah. Iko Julia nyolenga maybe. Tubwate backgrounds chire different. Maybe ayo bwate onyoro muga koyo osiga konyore sosia yemo onyora yengo korole koruga iga sources chinde maybe no bwate biashara at same time role soko korole gasi sunole asoko kole gasi. Obwatenga chibesi cyage chire chinyige ko bomo gakoyo. Of course nabeko chancinga nyasayo ukinirie juri gwachakire konyora chibese ko resources chinga maybe bonchore na ibito binde. No eno mtandao lera abantu konyora barebese. Onyorere no atigalita source elia eyemo. Bado ngakimura share cost chenu. Avu bado kama hizo CIM tuseme kama iko 20%, yangu iko kama tuseme 50%. Sasa hapo mimi nitatoa kwangu mimi nitatoa 10% ama 5%. Hiyo ndo nitatumia. But yeye bado itakuwa kubwa. Siwezi toa yangu kubwa to share na yeye. Yeah. Lakini nyora Lilian nayo bata chibesi chinyige komo. Yes of course, but mimi nitatoa the little percentage ndo yake ikue kubwa kwangu. Siwezi toa yangu kubwa ndo hapana. Bono Linet taitoru chibesi echi kwa momentera. Lera rusi echi chiae. Gatika tiga gangi gatigara. That's why should he have you? Ninki yao gutwarire kiagara kwa rusiri 5 as 50% watigara na 45. Orusiri 20 as 25. Otigara na irenga 5. Katika tiga gangi mwatiga. Ngabu na bongo te. Before that, umusacha me as per my opinion mwanaume tatake iria tware chibesa chingi kubo musibati lakini juri ya jansi amo ya chansi na kiora nyora umukungu wako an 100,000 ayo wate 20,000 endore met agubona juri agwetwate banga ine circumstance juri kwa monyo lirekera ko an 100,000 table ayo kwa alikuwa 20 nyora gatiga igana ero gusirete baka
abuna 20 ya maybe ngwari kurusi chao wachire nyasaye wose se nirimo ryo kajuri wachire 200 igaga bado tagete urusi 5% nera rusi bado 50 wajito murire bono rero tigana akesimu tiganga mbwate kisimi bere na mutara kesimi okonyora wanaume wengi watakangi wa nini bali gutaka abasubati batware chibesa kubabwa wanachukia sana ingekugerete kogera batari gutaka wanatakanga yani sijui ni respect ama hiyo ukubwa ndo wanatakanga responsibility yao ibaki kukua kule juu igona nabo igene tenga aba sacha abangeni go babutaka yes under the blue sky wanataka macho yao ikue kubwa yandara bwatesimire gaiga Ela Soka TV Bwakire. Soka TV Bwakire. Kamati. Bwakire biyae. Engo togo kwana komo. Okwana na yoni fiadeli. Togo kirango kwetao. Totebi ngom chadaro yeto. Kwa sababu nero kwenda kama chukumu amange nero kwenda kole amusubati ndo ranyoranga ekwamentere tu mushare kera bwate chinke kera bwate chinyinge bado mogo shia majukumu asante sana sekerengerelio Soka TV Bwakire Kamati Bwakire. Mbona natire? No ndega igana Juliet na Lynn pakane tepi. Naomba roja wana uwa na basera. Ayo mano masongo yonde no moindi. Wane ngana ni yo mo ngate wanga. Maena kibesa. Abuwacha ni moyo. Na bakana pi Juliet yakana. Lakini wono njema nyetenga obwanjani onye amboyo no ayuchibesa no ayuchigali eliosi ni kutarautu abarende byosi byanje lakini ko balance na maene obwanjani litangani yobora obonana ko bwenibo jiri kwa igure ngana abasheta abange Asante sana Kamati. Sawa ngaite jiri kwa igure. Asante sana. Eren Soka Bwakire. Bwakire bana basi. Na buatira ko buatira sikiane chungo nora. Ma give them 10,000 and within 1 hour or 5 hours. My wife who are rent for 7 days, which was taken and she get for 1 month. She was not me 10,000 within 5 hours. Ama to go 7 ni ara rent. Aya na na ko ba ko te banga kera what ni ko bua boyfriend ata ke tibe sa boyfriend ti mesti ni ko ta ni cha boate bono o buancha ni o ni tibe sa go so buancha ni ta kira kaite juri no igwete kaite na wata te go so buancha ne nkoro go se ne chibese aya ege to kende kia gatatu
uranyora nje tipu atipira tini tuwanja nina leo para mcheko ikiri tukulia pale sai ako mpeke limu golele kitu binta kuwa aba golele turatiga na shida yale rao sawa sawa Barnabas ndio mwisho diana engati yaboni bega kitoroje bun engati yaboni bomani gambe na tiro moto na nyiroje kunyere ne banaru kwata ne banaru takuwa yaboni ganunyeroje no mati wa boyfriend gake ama isaji aye tose mapata yake alitokononya ndo santi sana ni boyfriend ya no ni kinyange tengi se bono okumurudi yako wolirete ndo yakabua araba kago kugira mucho mugendere mapenzi ya bona tigabongerera mapenzi n'ikibeta sawa sawa Barnabas singagitengwira ni libara mubuli ya yonsi asante sana bari ndemebuko asante sana Manchito Murigeria Barnabas ukwanire ibintu bine lakini gentakorire kagoteba nga abo muraba itomambi bari ndemebuko Manchito Murigeria ko igure juri otebirenga erebe setayo wanchani obutiboyo lakini esaguriye biro Manchito Murigeria tagiteri net toje tutwale na no mchada royo lakini taitora ngiona no Murigeria igari motebi na bwibangete mambi na again to expected it korea ankyo asemambia tingo nyara ko batay ningi expected isengenzo that's my secret yeah lakini no expected a gift yes okay Judy nchamambiaro gift rende agabuti kwanza nje bunande nje singo nditingwa timonto nchamambine kanisango in fact Judy nande gwanchoka nchamambine kanisango chi amiji mamonsi baba mambine kanisango chi bari babwata abantu mambi make sure usipopewa gift onyeta ile gift usijiue kwa sababu ya gift lakini gwatebire rasima kwari ko yego nyingiri kwabwa tomonto rasima ari ko nyego tote bebe sane amana andake eriwe mbuyorera se erenjirova Judy batebonye tubwati bese kero goteba mbuyorera se erenjirova batebonye mambi tubwati monto oire oego kibuna abande bakwego kibari babwatira abantu Nchimamba ne kanisa ngo chingende ngo kie kanisa. Sawa sawa. Sawa sawa. Linet kwara no Murigeria kana yo matukoro muroberi. Wah. Mangana na mayana na mako. So, mancho mutegereri, o mancho Murigeria ngo bakira ngambia man. Esiri tukoria mambi dori no mogo kisengenzo we are expecting something good from our friends, our family, like our parents. So, don't come and yego chikorukuru lakini we are expecting some good things. Yeah. Judy? Ncho ngoteba mambi. Boyfriend, mambi gikora akino nye girlfriend yao, nonye ne gikoro to nye kwanya kumugulira. Nonye girlfriend boy go. So ile boyfriend yao. Onye kwanya kumugulira kende, mugulire mambi. Alafu kitoa gift kidogo taro masani ogore irwe gari kwa irwe simi chake kwa boyfriend ya pressure onye tabwa tibesa chicken na tiga anchera na ine simi kwa goyo ndai gwe gari Manchito Murigeria ne somire genteke makuru ase Judy gari kabiri rori tukoria era goteba na bugwanchera lakini era tega tagwanchera rinete otebire mambi obaganiria mayera kina what expectation na injena irani rasike batina innocent era tigangirire omwana okorwanga boy child bitukora mambia lendo mouko Manchito Murigeria litukoria mambia kwa igurenga Juliet yagotebere beseteyo kurende asibali bancha ino Manchito Murigeria litukoria ankyo na inchina abaganiri litukorigia ngotebya nga happy valentine litukoria mambia nabigambia mona soko choregeta sengeito gen soko tv mbia mona somoro biren soko bwakire tumere nande lituko lyatichirimo eikego chenye sayabe naye nabe gakoe omwasomia